Ассаламу Ӏалайкум. Де дика дойла массеран. Тахана вайна шолгӀа де ду, июнь беттан, 2024-гӀа шо. Шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити YouTube тӀехь, канал TikTok Аслан Арцуев. Марша догӀийла ша дерш. Вайна 15 сахьт 1 минот даьлча, 16 сахьт долу вайна Берлинера хенца, и 1 минот даьлча, 17 сахьт Джохар-гӀалара хенца долу вайна, Нохчийчуьра хенца долу. Марша догӀийла ша дерш. ДӀадуьйлалуш яхьа вай таханлера Украинехь йолу муьжгашийн потеряш юьйцур ю вай. 1080 муьжги вийна, лазийна ву дӀаяханчу суткехь. 25 танк йогӀийна, 33 боевой бронированный машенний, 59 артиллерийский системий, цхьаъ РСЗО, ялх антиаиркрафтий, 82 БПЛА, 38 крылатый ракет, 86 автомобильный техник цистерни, 14 спецтехники. Слава ЗСУ, слава Украине, эр ду-кх вай. Марша вогӀийла, Шамсад, ша вега кху чу мел вогӀу, кел чу мел веанарг. Ша вега, марша вогӀийла. Таханлера вай стрим цӀе ас тиллина, ФСБ зуламхой Кавказехь питана даржош бу. Шадерг ца хуьана сан цига, ну, тахана Кавказехь даржош долу питана доцург, вай Кавказехь Ӏаш долу къаьмнашах ду юкъахь. Кху Европехь хьан чу боккхийча вайна хӀинца суьйлий бу. Иза цхьа жима хьагӀ а деш, иза хӀинца хьан гуш долу картина жима хьагӀ а деш, и цхьа жима дийца лаьара суна. Аша шайн комментареш язде, шаьш Нохчийчохь вацахь а, Руснехь воцург а. Комментарий язде, лайк хӀоттае, яржае вай стримаш. ХӀунда аьлча вайна дуьхьал еш, хаза нехан санна чӀогӀа гӀара къахьоьгуш пекъарш, короче. ГӀуллакх ца хуьлуш бохкуш бу. Шалом, Рома, шалом. Шалом. Иштта хьал ду. ТӀаккха. Дала беркате йойла вай таханлера йолу стрим. ТӀаккха тхан Шольцу хӀун боху хаьий шуна? Мы готовы защитить от нападения каждый квадратный сантиметр территории НАТО, боху. Короче говоря, дайне къамелаш уже деш дукха кхара дац. Джохарца элира-кх вайн момнаш ечу хенахь. Тахана аша тхан Нохчийчоь внутреннее дело России ю бахахь, кхана ма шу Европа хир ю внутреннее дело России. Внутреннее дело Европехь хуьлуш ю, вайна цхьа грамм хаза ца хета и хуьлуш долу. Амма западный, европейский политик по отношению к России на протяжении тӀаьххьара долу 30 шарахь иза ущербный хилла, иза ошибочный хилла, если не сказать преступный хилла. Цундела вай тӀехдетташ хилча, конечно, массарна а хазахетар дац шайна тӀехдетташ хилча. Муха дара олуш, саг лево атта ду, и левина аьлла, и цунна и кхеточул а юха и лево атта ду. Хьо левинийра аьлла, цунна ши бӀаьрг хьабеллачул а юха и лево атта ду аьлла. Цхьа хӀума ду-кх. Цундела тӀаккха саги ахь хьо левинийра, 30 шарахь аша лелийнарг преступление яра аьлча, вас новкъа а догӀур ду тӀаккха. Вайна цунах кхин хила особо пайда бац, дӀаала деза, массанхьа мер кӀел детта ца деза. И олуш хенахь аса олу дела, цхьацца болчара ас боху, повторять до, тӀаккха иза ас и муха олу шу кхетийта, боху ас. Вай кхаьрна бехк билла меттиг бац шуна, на самом деле. Бехк бу кхаьрна шайн международный право ца яр, кхаьрна юкъера отдельно цхьацца болу политикаш, взяткаш оьцуш, коррупци хилар, преступникаш уьш хилар, иза бехк бу. Амма дуьненна юкъара низамца хьо хӀума нисдан велча, вай царна предъявить дан цхьацца верг, цхьа особо одиозныйнаг вац, явно Путинан вахка а велла яллаг, ФСБ-н, ГРУ-н вахка а велла яллаг. Цунна доцург вай къоманашна, пачхьалкхашна предъявить де хӀума дац. ХӀунда аьлча оха дуьнен чохь шайолу пачхьалкх вовшашца къовсаелла ю, конкуренция наций олуш, шай хӀара дуьне кхолладелча дуьйна да. ТӀаккха иза дукхара, хӀара вай ялсаманехь дац, дуьне чӀогӀа-чӀогӀа харц ду. Кхин харц хила йиш йоцуш, иштта харц ду хӀара дуьне. Ну, кху юккъе оццала адамаш ма дуй и харц деш, дуьне-м Дала кхоьллина нормально дара. Адамаш ду-кх харц а дуьйлуш, шайна луъучу агӀо, шайна пайдехь долчу агӀо, шадерг а нахана сийна цӀе яла беца а йича, шайна пайда хилчарна. Цундела и вайна цунах хаий, кхетий деза вай, и вай конкурировать дан деза. Вай просто кхета а кхетта, вай ваьш цхьаъ хила деза. Субъектна хила деза вай. Вай дуй дӀагайта деза вай. Вай и лелош дацахь, вайна хьалхара шайн специалисташ чхьа а бохкуьйтур бац вайна, вайна хьалхара тӀом бийр бац, хӀинца Украинехь ма ца бара хьалхара. Дуккха хӀума ду-кх, короче говоря, дац цу юкъе. Цундела вай хаий довза деза. Вай Кавказехь, хӀинца вай йолу основной темах лаьцна, цхьа жима хьахдеш, цу тӀе вер вара со. Вай Кавказехь, вайна ма-хаъара, дукха латта вайгара дӀадаьккхина ду. И латта хӀинца даьккхина дац вайгара дӀа. И латта бӀешерашкахь дӀадаьхна ду. Джохар президент веанчу хенахь, цунна дукха дика хаьара вайгара хӀун латта даьккхина хаьара, дукха информаци, дукха документаш дара Джохаригахь. ТӀаккха оцу суьйли бу вай территори тӀехь Ӏаш. Вай территори полностью гӀаьскхашийн карахь ю. Хьалха Джохар волуш хенахь вай латта, вай территори, вай цхьацца йолу, шадерг дацахь, вай латта мукъа долуш, вай Ичкери латта мукъа долуш хенахь, суьйли территори тӀехь долу вай латта, до Каспийского моря ду боху, Хасавюрт кхаччалц хилла ца Ӏа вай. Каспийский море кхаччалц. ТӀаккха и Хасавюрта Ӏаш болу вай нохчий шайн цхьацберш, шаберш бац, цхьацберш шайн цӀенош чу баха йиш йоцуш, хӀинца Ӏаш бу. Церан цӀенош чохь Сталине сурт дӀа а туьгӀан, Ӏаш суьйлий бу. И бохург дац шуна, суьйлашна вай дов даккха дезий, и шадерг мер кӀел детта. И хаийта исторический факт ю. Ну, тахана вай цаьрца хӀума а дуьйцийла, къуьйсийла дац. И бохург дац, и вопрос вай снимать деш ду. И бохург ду, тахана вай и дийца доладахь, хьал Кремль чу Ӏаш болу серам корти, ФСБ Лубянке Ӏаш болу серам корти, иза буьту вай. Внимание тӀера цунна дӀа а йоьрзий, хӀара хӀума дийца доладу вай. Жима хӀуманна тӀе, доккха хӀуманна тӀе, жима хӀуманна тӀе доьрзу вай. И гӀаьскхашна луург ду. Ша долу хӀума леладо гӀаьскхаша вай, шайн тӀера ойла дӀа а йирзина, кхечанхьа гӀалгӀашца къийса, суьйлашца къийса, кабардинцаш, хьаьнца а къийса, только шайна тӀе ма дерза. Всё, тӀаккха уьш над схваткой хуьлуш бу, над схваткой. ТӀаккха уьш бехке хуьлуш бац, я бехке хилахь вай цаьрга кхочур дац, хӀунда аьлча вай я суьйлашца къийса, опять же, Россица къийса деза вай, церан ресурс гӀаьскхаша кхача а ца йолуш хьаоьхуьйтур ю. Фактически оццул йолу хӀуманна тӀехула ша йолу вай ресурс дӀа а яьлла, дуьненан юкъахь цхьаммо признавать ца деш дуьсуш ду вай. Цхьана хенахь, Германи екъанчу хенахь, шина декъе екъанчу хенахь, мила вара иза, Вилли Брандт вара хӀинца суна цӀе дага ца йогӀу, мила хилла цига немцо хьалаваьлларг. Цуьнга хаьттина, иштта и ах Германи дӀа а елла, Ӏачул а, ах целый государство тӀера, ах Германи дӀа а елла Советский Союзан, шу иштта муха дехар ду аьлча. ХӀинца точно ца боху аса, биъш цхьа приблизительно цуьнан смысловой перевод, смысловой цитата эр ду-кх вай цунах. Цо аьллера, лучше иметь половину, но свободную, чем всю, но не свободную. Цуьнан дайна, иштта и движение хиларх цхьана а гӀур яц, и латташ а, шадерг а, и харцо вай къомиг санна, кху дуьнен чохь харцо йийцина жуьгтийн къам дацахь, кхин кху дуьнен чохь оццул харцо йийцина къам карадийр дац. Первый меттехь хир дара оцу харцонца, жуьгташа-м шайн цхьа пачхьалкх хӀоттийна, шайн шорта арми йолуш, шорта шайгахь герш долуш, хӀинца цхьаьнниг а бегаш хьа а ца бойтуш Ӏаш пачхьалкх яра. Вай хӀинца цу уровне тӀе довла гена ду хӀинца, вай хӀинца даьржина дуьне мел ду. 30-е годы жуьгташа ма леллар лелаш ду вай, даьржина ду вай, дойуш ду вай, тӀаме чу хоьхкуш ду вай, кхидерг ду, важдерг ду. Цундела главный нагахь хӀинца вайн юкъахь даьржеш, яра гӀаьскхаша даьржеш питана ду, гӀаьскхаша царна бохк беллачара. ТӀаккха оцу хӀуманна юкъе вай поддаваться дан мегар дац. Суна оцу чохь роликаш го, вай нохчий кегийчара ечу хир ю-кх и роликаш, суна ца хаьа биргал. Нохчий еш болчух тера ду-кх уьш. Цара иштта цхьа суьйлашна хӀума олу, гӀалгӀашна хӀума олу, тӀаккха гӀалгӀаша хьан олу, суьйлаша хьан олу. ТӀаккха вайна ца хаьа уьш муьлш бу, кегий нах хила мега уьш, простой, свободный кегий нах, маьрша. Фабрика троллей хила мега шадерг деш дерг, потому что цара хӀара интернет, хӀара хӀума свободно юьтуш яц, потому что шадолу адам телевизор тӀера дӀа а дирзина, интернет чу дирзина, и ша йолу ФСБ, ГРУ ша ерг оха интернет чохь ю. Цундела цаьрга а аьлла аьлла суна, цӀена верг вуй, шен искренне шен къоман сагатдеш, шен махкан дог лаш верг. Цаьрга аьлла аьлла суна. И нарративаш юй, и суьйлашна хӀума али, гӀалгӀашна хӀума али, иза, и ас аларха, иза вай даиман бан дезаш дац. Ас и олу, и дуй хаийта, кхана лама дисийта и история. Амма ца олу ас и, вай цу тӀе дерзийта. Аса-м царел дукха буьйцуш берш гӀаьскхий ма буй, ФСБ ма юй, Лубянка ма юй, и ца Кремль ю. Цундела оцунна тӀе ерзае шайла ойла. Уьш бу вай врагиш, уьш бу вай чу са ца доуьйтуш берш, вай бех деш берш, вай сий тӀе кхийдаш берш, вай дойуш берш, шадерг деш берш гӀаьскхий бу. Русский империализм ю. Цаьрца царна арабский империализм ю, цаьрца царна иранский, персидский империализм ю, цаьрца царна НАТО юкъе йолуш турецкий империализм а ю. ХӀинца аша тидаме лаьцна хила мега, окхаза Европе хьаоьгӀича, ну, хӀинца ца хаьа суна аша лаьцна ца лаьцна, ну, хӀинца тидам лаьцна мегар ду шуна, суьйли бу шуна хӀинца хьагойтуш берш. ХӀинца Нурмагомедов ву, мила вара иза, Хабиб вара иза. И ву, юха цхьа суьйли, цхьа комикаш бу-кх, нехан самукъадоккхуш лелаш цхьа, чохь роликаш еш цхьа нах. Уьш бу, хӀинца спорте царна американский байракх ю, цигахь канадский байракх а ю, ас ю тӀехь скриншот чукхосса мега шуна. Бокс еш, бокс тренировка еш, Ӏемаш санна цхьа комикс, цхьа играш леле, ну, цхьа забарш лелеш, цхьа хӀумаш ду цара лелеш. Цу тӀе и цӀе хьалкхуш американский байракх ю, цхьаъ царна юкъахь. Никогда в жизни, никогда в жизни, эр ду-кх ас, уверенно, и американский флаг цига кхоша а йолуш, оцу суьйли комикаш и видео йоккхур ма яцара. Суна хаьа, цу Россияхь долларг а шуна хуучарна хаьа, цу юкъахь долларг а хаьа шуна, никогда йоккхур яцара. Нагахь санна церан бӀаьрг ца кхетта и кхоша йолу байракх, иза-м специально юкъахь йолуш яла, специально гойтуш ю цара яц видео тӀехь. Ринги тӀехь бокс еш санна, цхьа кепаш хӀиттеш, и сурт ду. И цара ца хууш, церан и цига араяьлла хуьлура и видео. И не то, что и суьйли, и вообще и район яц цара оцепить дина дац, и ша вега кхеравина, Ӏадавина дац, чу ца валлахь даже дац, первое предупреждение. Я чу а бухкур бара, чу а бухкур бара. Цундела в этом плане хьагуш долу картина муха ду. ХӀинца Хабиб Нурмагомедов бохуш цхьа накъост ву. Цуьнан цхьа а достижение яц. Эц лата ара ваьлла, лата хаар бе. Я цхьа талант яц цуьнан, я абсолютно хьекъал дац цуьнан, цхьа хӀума дац цуьнан. Самый хӀума, самый ценный цуьнан хӀума дерг, иза гӀаскхашна вохкавелла, царна вала а велла, церан лай ву иза. Церан проститутка ду иза. Ма-дарра аьлча дац, гӀаскхий проститутка ду иза. Цунна юххе даьлларг нохчий бу бохуш берш, уьш россиянаш бу шуна. Цу Хабибан юххе а дойла, кху Европе цхьа воуьйтур волуш ву шуна иза, хьан хетарехь дац, Европе вагӀа, Дубай вагӀа, Европе хьаоьхуш Ӏаш хир вара иза. Уьш и нах, и кхаьпнаш дуй, гӀаскхашна дохкаделла долу и зудчаш дуй, уьш вайна зуламе бохуш бу шуна кхуза. Кхуза хьабохкуьйтур болуш бу шуна. Просто запомнить делаш иза. Иза хӀинца дӀааьлча, цара цхьацца измененеш хуьлу церан, дац. Юха хӀинца, мила вари, Хамаев вари, Чамаев Хьамзат бохуш верг. Хьан тоже кхуза Германи веана, кхуза ши агентури царна цхьацца наладить дан а велла, дӀавахана. ХӀинца иза хьан кхетарг хир ву. Чамаеви, Хабибуллин, мила вари, Хабиб Нурмагомедови. И нах кхуза хьа а балабеш, вовшах беттар бу. ХӀинца уьш массо а агӀор хӀинца ММА ю, цу юкъахь леташ суьйли бу, нохчий бу, цхьацца берш дац хьагойтуш. ТӀаккха вот таким вот образом уьш кхузахь царна цхьа саг веза, спортехь кхара принимать веш, латтавеш, цунна гондахь шайн агентура гулъе. Юьхь узнаваемый, юьхь йолуш, молодёжь подтягивать, особенно спортсменаш дика ма буй, жима ахча кхоьссичарний, дика онда вег, давай торпеда санна дӀа чухаккха, цхьа теракт яйта, я цхьанна еттийта, цхьа кхеро, ве. ТӀаккха иштта шайн, хӀу яра, агентура финансировать я, шорта ахча долуш нах ма бу уьш. Цундела иза Американа хаа дезарг хир ду и хӀума. Вай цу хӀуманна тӀехь, английский маттахь доккхуш, кеча яза а деш, довзийтар ду и шадерг, пока хӀинца набираем информацию, наблюдаем, аша а наблюдать де шайна хууш дерг. Аша а соьга хьаала, хӀунда аьлча вайна кхузахь под видом братьев бусульманаш бу, Путиница ийгӀаний, Путиница даий, кӀантий лата а летта хьавеанчу хенахь, Путин охьа а вина, познакомить, авторитет хьалаелла Нурмагомедов, фактически, ну, Путине саг вуй, массарна хаа хууш, иштта положение ю-кх церан цигахь, Дагестанехь. Иштта хьал ду. И хӀума вайна довза деза, хӀунда аьлча и Путино иштта хьан тӀевийтина валахь, хӀинца налогаш ца елли, хӀинца Дубай дегӀаваьлли бохуша, и шайга трюк ю шуна. Теша ма тешалаш царех. Уьш ша нохчий бойуш хенахь бага хьалагӀаттина нах бац, шайн суьйлий бойуш Дагестанехь бага хьалагӀаттина нах бац уьш. Кхетий шу? Уьш ша гӀаскхашна, шайн гӀаскхашна, шайн миллионаш хилчахьана. Вообще и спортсменаш бац. И цхьа оццул лата а леташ, оццул къахьоьгуш берш. Церан кийрахь цхьа шен патриотизм, шен къоман долу хӀума дацахьа, цунах вообще цхьа а пайда бац. Абсолютно. Оццул ахча дезаш, шена оццул бетах хӀумаш йоьттича, да, цо валан кхерам болуш, цу тӀе ара а волий, оццул шена тренировкаш еш, и ницкъ беш, ахчан дуьхьа деш ду. Слава и деньги. Кхин цхьа хӀума дац. ТӀаккха шен къоман цо пайда беш вац, значит, и вай герой вац. Ну, Хабиб-м иштта вац вай герой. Ну, вообще боху, муьлха а вуй ца спортсмен. Спортсмена шен къоман сагатде дезаш ву, шен къоман патриот хила везаш ву. А иштта и вац, зачем дӀа а вигна кхечара шайн тренировать деш, да, нохчи-м хир ву иза, да, там, вай къоман хир ву иза, а толку хилар. ТӀаккха кхин ас тидам бина, хӀинца, ас Турцин цхьа хӀума аларний, изий важий долуша, хьал, Руслан Кутаев бохуш ву-кх цхьа гӀаскхий, гӀаскхашца а волуша, России цкъа юьтар яц ша бохуш. От и до гӀаскхашна, короче, преданный всю свою жизнь, да, и нохчий вац цо ша бохуш, ша нохчий вац ша, хьал тюркскоязычный чарех ву иза. ТӀаккха юха цхьа цуьнан и санна верг ву цу чохь цхьа татарин вала цхьа накъост. ТӀаккха охьаховшийна хӀинца хьо Турцин дуьхьал верг, уьш муха боху цара, уьш бусалба дин дуьхьал болу нах бу боху, потому что Турци, типа, бусалба дин хьалхара яьлла йоьдуш ю. ХӀинца иза со агӀо а кхуш тӀулг бу аьлла хета суна. ХӀинца со американцаш поддерживать веш ву, там, жуьгташца харцо ма йийца боху, царна государство дӀало боху вай, да, церан бакъо ю шайн пачхьалкх хилийта боху. Турци гӀо деш ю царна, массо а агӀо цу Израиле сотрудничать деш ю, ну, болтать лицемерие ю, шай буьйгӀал ю лицемерие, политический, реал-политик олу цара, да, абсолютно беспринципный, аморальный поведение ю кхуза политика. Аца Эрдогане, в принципе, да, именно бусалба динна дуьйцуш. Аца Данехь дарий иза, мичахь дарий, Швецехь цара Къуръан дагийра кхин цхьан агенту, гӀаьскхи агенту бохуш. Швеци юкъ ца йита НАТО юкъе. Представить дайш, цунах Турцино, Къуръан, турецкий посольство хьалха а вахана дагийна. И шуна дагадогӀий, иза турецкий Ӏедалца, Эрдоганца, я церан спецслужбаш юкъахь ца хилча, цара и тӀе а лоцур дацара, цара цул тӀаьхьа и Къуръан дагийчу хенахь, гӀаьскхаша и дайтина далахьарий, шаьш цу юкъе боцуш. Цара и Швеци, цара сразу тӀе оьцур яра НАТО юкъе, Турци яра дуьхьал яьлларг. И хӀума динчул тӀаьхьа Турцино хьаийца езара иза. Цара хьа ца оьцуш цхьа кепаш хӀиттира, тӀаккха мохк бегира цигахь, шуна дагадагӀахь. Инзаре дуккха нах бойуш. Инзаре дуккха нах бойуш. Иштта тешаме бац аьлла гӀерта со туркаш. Туркашца хӀинца вай, туркашца хила бохурш буй, уьш вай суьйлашна дӀабала гӀерташ бу шуна. ГӀумкий, кхиболу вайн юкъахь болу, нохчийн мотт буьйцуш болу, тюркоязычный нах буй, уьш бу шуна цу Турцица связанный. Нохчий бу цу юкъахь связанный, цу турецкий спецслужбашца. Амма цу турецкий спецслужбаша нохчийн къоман деш цхьа дика хӀума дац шуна. Цхьа дика хӀума цара далахьарий, хӀинца Закаевн гондахь хьийзар яцара шуна турецкий спецслужбаша, Турцино поддерживать вийр вацара шуна Закаев. Турци ю шуна и Закаев поддерживать, натовский вертолёт тӀе хаавиний, дӀавигвиний, хьавигвиний бо, потому что Кавказ заниматься деш ерг, в основном агентура йолуш, и болх беш ерг Турци ю. Вай Нохчийчохь тӀом болуш хенахь, и шадерг контролировать деш, шайн юкъахь агентура йолуш, тюркоязычный, гӀумкий, кхиберш шайн юкъахь нах болуш, Ӏийна ю Турци. Полностью НАТО-но тӀом буьйцуш а болуш Кавказехь, и контроль ца еш, цигахь мила ву, хьаьнца ву, мила ву, хӀун ду, со ца теша, иштта хир дара аьлла. Контроль а внимательно, микроскоп чухула, бинокль чухула хьовса а хьовша, контроль цара йина аьлла, со убеждённый ву. ХӀинца цара лелош дерг гуш ду. Цундела Турцигахь доккха дош ду, у него есть большое слово, ему есть доверие, у него есть агентура, он может влиять на кавказские события, третье, десятое. Ну, цхьа хӀума ду шуна. Хьалха суьйли имам Шамил веара вайна, 25 шарахь вай къам хӀаллакдайтина, сдаться а дина, шен гӀаьскхашна дӀа а вахана Ӏийра. ХӀинца вай иштта суьйлашна дӀадала мегаш ду шуна. Ну, уьш нохчийн мотт, имам Шамалс ма бийциний нохчийн мотт. Иштта нохчийн мотт буьйцуш бу хӀорш. Шаьш нохчий бу бохуш хир бу хӀорш. Цундела и хӀума вайна хаа деза. Оцу Турцица долу хӀума, оцу Турцица, Турци тӀехь, Турци чохь болх беш нохчий офицераш бу, нохчий бу боху, суна ца хаьа, баккхий офицераш бу боху. Рядовой, цхьа салтий хир бу цигахь церан, кхиберш хир бу. Но цаьрга, массаьрга бохуш, тхо тхайн государство езаш ду. Кхетий шу, тхо Турци езаш дац. Тхо турецкий къоме оха хӀума ца боху. Тхуна дуккха а деза, тхуна Турци къам хазне санна чӀогӀа деза а деза, дезар ду, всю жизнь къоме оха бохуш цхьа хӀума дац. Амма гӀаьскхашца, Россица, Турцино лелош йолу политика вайна зене хилла аьлла хета суна. И сан вывод ю, соьга цхьаммо дийцина дац хӀара. Сан мнение ю хӀара, личного человека, как гражданина Чеченской Республики Ичкерия, сан мнение ю хӀара. Оцу мнение тӀехь суна гуш дерг, по истечению времени, соьгахь кӀезиг информаци ю, ма-дарра аьлча, секретная информаци соьгахь я а яц, суна из открытых источников го. Суна хьагуш дерг, вай нохчийн къам хӀаллакдойтуш, гӀаьскхашна гӀо деш хилла ю Турци. Кху Европера Сири дӀабохуьйтуш нах гӀо деш хилларг Турци ю, гӀаьскхашца. Кху Европе вен мел вийтина, Сири дӀа а вахана хӀаллак мел вайтина волу нохчийн кӀант цу Турцино гӀо а деш хӀаллаквайтина вай. Нохчийчохь, вай Нохчийчохь тӀом буьйцучу хенахь, гӀо дина хир ду цара. Вайна ФСБшникаш дора гӀо, вайна ГРУшникаш дора гӀо, чтобы переписать имена, чтобы узнать, постах цхьаъ дегӀа воккхар, вукхунна там лечение еш, маха тухуш гӀо дора, вукхунна там яа хӀума яхьар, вукхунна кхин дора, важа дора. Например, хӀинца биргал укх чохь дуьйцуш а соьга дийцина иза, кегада, юха тӀаьхкхиа луучун возможность ю-кх. Со Котар-Юьртара ву, шуна ма хаьара. Котар-Юьртара нах, тхан Котар-Юьртахь тӀемало бара. Дика цӀе йоккхуша, АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла дӀакхелхинчеран, дийна болчеран Дала сий дойла. Цу наха дика Нохчийчохь цӀе а йоккхуьйтуш, яхь йолуш, доьналла долуш, гайтинера шаьш Нохчийчу, Котар-Юьртара шаьш тӀемалош. Ислам УспагӀаджиев бохуш вара тхан амир, тхан Котар-Юьртара амир. ТӀаккха кхечу юьртара нах а бара цу жамаӀат юкъа, уже бисина бацара тӀемалой, шаберш кхачабинера, байинера, дӀабевллера. ТӀаккха кӀезиг бара-кх уьш, ялх-ворхӀ варехь, 10 варехь кхин оцу жамаӀатехь кхин ван а воцуш. ТӀаккха Шалажехь Ӏаш цхьа ФСБшник ву. Окху чохь цӀераш яхана шин суна, цуьнан цӀе дага ца йогӀу. Цо дукха гӀо дина бара Ислам УспагӀаджиевна вай тӀемалошна, цо цуьнга волу цхьана агӀо ша яа хӀума ерг, кхин ерг, важа ерг. ТӀаккха Исламса нохчий ца бойу бара, шаьш нохчашна герз тухур дац ша. Цу тӀе волу Доккица разногласие ю бара, Докка реза вац бара, фактически предательство санна хӀума хуьлуш дара иза. Потому что хьо диканиг хуьлуш дац, вуш вукхара чӀираш тӀе а хьерчаш санна хӀума ма дуй иза, иза нийса дац. Массара цхьацца болчара олу бара иза, ну, цхьа юхавала меттиг буьтуш санна хӀума ма хуьлу иза тӀаккха, Ӏа арабаьккхина болу некъан. Иштта разногласеш хуьлу бара царна. Но за это Менчана везара иза. Тхан Ачхой-Мартанера, тхан район Ачхой-Мартановский ю. Цигара суна цхьацца нохчаша дуьйцуш хезна, менча а исламин герз тоха ца оьшу, ислам а цуьнца берш а Ӏадбита беза олуш цхьа къамел хезна-кх суна, да, дуьйцуш, что шайна ца тухуш хийла Ӏадвитан Успаджиеве, это, Котюртара жамаӀато, тхан районера жамаӀато, Ачхой-Мартан районера. И вот в этот момент доверие вайти дина оцу ФСБшнику. И ФСБшника Закаев шича ву боху. И так, на всякий случай хаийта боху шуна. Со и хӀун дийр, сен дийцуш ву ас. Оцо яа хӀума, я грузовик яра цаьрга, Урал яра, яа хӀума грузовик чу а юьллий, машен йисте дӀахӀоттаеш хилла, цига Яндик-Отар ойла йисте цхьана дӀахӀоттаеш хилла олуш хезна суна. Цхьаъ кхеран охьа а вуссий, машен чу а хоий, и машен хьалуьгуш хилла, тӀаккха шай цига хьалакхачийша, хьалакхочий, охьаяккхийша, охьайоккхийша, яа хӀума кхиега, иштта шай маситтаза дин хиллачух тера ду-кх цара иза. Не знаю, может, дуьххьара деш хила мега цара и процедура. Оцу грузовик чу дуьххьара хилча-м иштта тийшар бацара аьлла хийца суна иштта цунах. Юха оцу грузовик чу, оказывается, бак чу доьллинехь, тротил доьллинехь, взрывчатка йоьллина. Бензобак ю цуьнан, йоккха шиъ ю, цхьаъ ю, цу чу йоккха взрывчатка йоьллина. ТӀаккха цу тӀехь машина уьш хьабохуш болу съёмка а ю, цара шаьш снимать деш, шорта шайга риц долуш, яа хӀума а йолуш, хьабохуш болуш. Юха цул тӀаьхьа эккха и машен, и эккха а эккхий, и шавега дӀакхелха цигахь. Цигахь уьш дӀакхелха, но со хӀун ала гӀерта. Иштта в доверие вайти деш, иштта гӀо а деш, постах де ваккха веза, постах де воккхуш, удостоверение даккха деза. Удостоверение даккхар вообще цул йоккха глупость я яцара. Хьайн фамили, цӀе шайга тӀе а язъеш, короче, удостоверение а доккхуш хилча хьайн мостагӀчун. Просто хьан дело времени, хьо рано или поздно лоцур волуш ву, просто хӀинца оха моменте хьо де валар. А так, и ца дайта, у тебя есть шанс. Хотя были в таких условиях, что шанс уже почти йоций гуш дара. На смерть вуьйцуш вара цигахь, практически шавега. Иштта ойла яра цу нехан дац, хӀунда аьлча кхин цхьа шанс шайн нитан йоцу де. Цигахь. Иштта эккхийтар тхан юьртара жамаӀат бераш дайар, иштта дайар. Цундела хӀинца оцу Турцино иштта вайн гӀо дина аьлла гӀерта со. ГӀо дина Турцино, гӀо дина хир ду-кх, суна цхьа информация яц, цо гӀо дина аьлла. Ну, я знаю, цхьаъ лелийна хир дуй цигахь. Предполагаю, цхьаъ лелийна хир ду. ТӀаккха и цара и лелош хилла шайна, цу Турцино в итоге хьовсийша вай мича кхаьчча. Просто хьовсийша вай мича кхаьчча. И вай цела, и Турци. Имарат Кавказ хӀунда кхайкхайойту Удуговиг, Турция Ӏаш волу. ХӀинца президент вай Джохар Дудаев Удуговс боху, американчу ракеташа а туьхна вийна. Селхана ойла еш Ӏийна со, а сен боху теша и американчашна тӀе цара иза, хӀа? А может быть, Турци яц теша и динарг? Ведь турецкий чара елла ма яра и компьютер, и ноутбук Джохарин. Турци НАТО юкъа йош йолу. Турцино-м ца вийтина теша Джохар? Для того, чтобы НАТО юкъа ма бу уьш доставкаш, возможность, связь полностью Кавказехь ша йолу движение лелош ерг Турци ю от НАТО. ХӀинца Азербайджан, Армения тӀом болуш хенахь, иза Турци от НАТО шен болх беш ю. И всегда иштта лаьттана ю иза. Да, иштта-м дац теша иза. Шайн агентура юкъа йолла, Дудаев дӀа а теттина, Дудаев дӀаволуш воцу дела, на Запад, на Америку шен настроенный волу дела, Турцино-м ца дайтина теша и Джохар вер? А, тӀаккха и Турцигара хьадогӀуш ма дуй иза, русскоязычное турецкое издание «Кавказ-центр», которое возглавляет Мовлади Удугов, который радикализирует нас, который тоже, цкъа яц шуна олуш хеза хир ду. ЧӀогӀа интересно хӀумаш ду шуна аша запомнить дича цу хӀуманна аша анализе юлелча чӀогӀа интересно хӀума ду шуна. Вай эзаршкахь митингаш арадолу бара кхуза Европе. ТӀаккха арадолуш хен а яц боху иза. Окхуза вай эфир чохь аьлла цо иза, соьга лично а аьлла цо иза. ТӀаккха Кавказ-центр тӀехь фетва долу, цхьаннара Саудовский Аравияра ду, кхечанара ду олий, что митингаш я мегаш дац, и хьарам ду. А и уггара а гӀаскхашна оьшуш хӀума ду иза, потому что вай кхузахь митингаш еш ду, Нохчийчохь бойуш нах бу, и как бы гӀаскхий и хӀума дицдан, къардан, и дӀака и страницу, перевернуть страницу олу гӀаскхи маттахь аьлча. И хӀума дан гӀерташ бохкуш бу уьш. И в этот момент дуккха информаци йолуш, оццул чӀогӀа цхьа прочеченский, промусульманский, прочеченский яц иза, проарабский, протурецкий йолу, турецкий издание. А вайн прочеченский ю моьттара, суна а моьттара, и Кавказ центр прочеченский ю. В итоге получается, вай митингаш ма е боху Кавказ центро. Сири дӀагӀо боху, хӀинца Палестине гӀо боху вайга. Кавказ центр ю и шадерг деш ерг. Кавказ центрехь волу Удугов, пока валаза дийна, уже къанвелла Удугов, ла ца леш, гӀазотехь ялсамане дӀа ца воьдуш. А кхиберш дуккха а белла, сан маьхча кӀант вийна Венера, чемпион по боксу волуш волу. Оцу пропагандано, цига Венехь Ӏаш болу пропагандисташ буй Кавказ центр тӀе. И аьшпаш буьйцуш. Митинге ара ма долу, и кафир ю, куфар ду, хӀун а динарг ду, а Сири дӀа а гӀой, Башар Асада лата аьлла, дӀа а гӀой, курдашех лата чу кхуьйсуш бу нохчий. Цига дӀабахча хенахь. ТӀаккха подозрительно ца хета вайна теша, Турцино лелош дерг. Цундела хӀара ца дийцича-м ца долу хӀара. ХӀара дика къонахий бу шаберш, шаберш сагатдеш бу, шаберш нохчийн къоман бала болуш бу. Только суна гуш бац уьш. Сан и ала бакъо ю. Со хӀара 10 шо ду, 9 шо, 10 шо ду. Оха юкъахь волуш ву. Суна гуш бац нохчийн къоман сагатдеш берш. Суна власть езаш нах гу кху юкъахь берш. Ша вега хьо дӀа мел хьаьжжига Ӏедал дезаш, Кадыровн миллиардаш дезаш, нохчий чу а баьккхина, охьаховша гӀерташ, и го суна. А иза бен дац хьо гӀаскхашна воккхавелча, хьо ахчанна воккхавелча, цхьа разница яц, хьо туркашна воккхавелча, за деньги. Хьо хьайн национальный интерес отстаивать еш вацахь, иза е ду хуьлуш дерг. Кхетий шу, дуккха а дика хӀума дийр ду, а в итоге 300 тысяч убитых, страна оккупирована, и какой-то симулякр под видом правительства, который поддерживают русские и турки. Обратить делал ваш внимание? Закаевн гондахь верг вуй вара, «Новая газета» ду-кх, «Новая газета» бохуш цхьа ФСБшный цхьа газета ду-кх. Цара яздина ду, кхара опровергнуть ца дина. Турецкий агент спецслужб ву аьлла. Закаевн юххехь верг. Ву-кх цхьа сразу дӀавеача гражданство елла цхьа нохчи. Нохчи ву, вац, может, гӀумкий ву иза, может, кхечу къоман ву, ца хаьа суна мила ву. Суна абсолютно без разницы ду, и нохчи вала, гӀумкий вала, гӀаскхашна, нохчашна цо пайда беш бац. Шена пайда беш и ву, и нохчашна пайда цунах ца хуьлу тӀаккха. ТӀаккха и нах Турцица связаны хуьлуш бу. У меня возникает вопрос, шу хӀун дан дагахь ду? Тхох ца кхеташ, иштта, я тхо эхь ца хеташ, шайн нагло, шайн гӀуллакх хьадийр долуш ду шу, я тхо ца кхеташ, тхо Ӏовдал ду моьттуш ду шу, тхо окхунах разобраться ца даллал. Я и дуьйцур дац моьттуш ду шу. Валлахи, биллахи, дуьйцур ду-кх. ГӀазкхий, ФСБ, церан варий да а вуьйцуш верг шу дуьйцур ду, цхьа проблема а йоцуш. Цундела ас массаьрга а боху, со шуьца гӀиллакхах вон гӀерташ, валлахи, биллахи вац со. Суна гӀазкхий, ФСБ мостагӀий хӀоккхул тоьуш бу. ХӀоккхул. Больше крыши хватает, да? Шуьца доттагӀал, шуьца гамал, дов а дийш вац со. Ну, суна цхьа хӀума хаьа. Суна разница яц. Сан къоман зе деш араваьлларг вуй, Турцин и валахь а, Израилан и валахь а, Американ и валахь а, суна разница яц. Сан къоман зе ма де боху ас. Шаьш нохчийн къоман сагатдеш далахь а, жима юха а довлий. Оха турецкий интерес отстоять дина, хӀинца оха цхьа жиммал нохчашка пускай сами развиваются аьлла, тхо Ӏаддита. Ма леладе, Закаевн гондахь шаьш лелош дерг ма, нах путать ма бе. ТӀемалочун молодой кӀантан натовский вертолёт гича, поддержка а гича, кхин а гича, хӀорш-м Западу, Америка, ну, поддерживать беш бу, хӀорш-м, и нах дина, НАТО Америки ма ю, Турци ма яц, второй арми цигахь ялахь а. Турци на подтанцовках ма ю НАТО юкъахь. Цундела американский ю иза. Кхетий шу? И Турци шена тӀехь хӀотта боху вайга. А шена ма тов вай, ловза а деш. Вай суьйлаш юха имам Шамал волуш санна дӀалуш ду кхара. Дац. Западан это устраивает. Вай цхьа контроль а долуш, цхьа нах ца бойуш, халифаташ ца кхайкхъеш, до судного дня, ша волу кафир вуьйр ву бохуш, къамел ца деш. Вай ӀадӀийча, Западан вай мегаш ду-кх. Хьаьнца а вай далахь а. Ну, вай Ӏа а ца Ӏаш, вай праваш ю, вай бакъонаш ю, тхоьга юьйцу харцо ю бохуш, вай и дуьйций, тӀаккха цунах сдвиг хир ю. ТӀаккха вайга тидам бийр бу, вайга ла а догӀур ду. ТӀаккха хӀинца Ӏаш вай президиум ма ю, деш, но и президиум игнор. Полный игнор. Доккин хӀун дина хӀинца, ладогӀалаш. Доккин хӀун дина? Докка, короче, Имарат Кавказ дӀакхайкхайо, Имарат Кавказ дӀакхайкхаелли, Закаевс за месяц цо президент Докка ву, президент Чеченской Республики Ичкерия Докка Умаров ву иза. Иза валаза дийна ву иза, цхьа хӀума цо дӀакхайкхийна дац. Закаевс ша демократический Ичкерия ву, хӀара, хӀун динарг, Сири дӀавуьйтуш ву, 500 миллионов долларов, ах миллиард долларов гӀазкхашкара хьаэцна. Сири дӀавуьйтуш ву Докка боху. Представить дайша, оцун. Валаза дийна волуш президент ву вай. ТӀаккха юха Доккас бутт баьлча би объявить еш яц Имарат. Докка цхьана Сири ца вуьйду, вайн ца го Сирия, Закаевс вийцина ву Сирия. Дийна тӀом беш волу, дуьнен тӀехь ша йолу гӀазкхи пропаганда дуьхьал тӀехь болх беш, атаковать веш волу, вай Доккана, вай министр ву бохуш волу, вай нохчи ву бохуш волу, цхьа, хӀун динарг, заслуженный, цхьа тӀемаш бина, цхьа ву бохуш волу, на самом деле, цхьана тӀом бина воцуш волу, беженец, со санна волу иммигрант. Охьа вай президентан луьй. Вай президентан цӀе кхуллу, аьшпаш бутт вай президентан тӀе. Самое трудное время для нашего президента. КхидӀа шу? И шадерг дӀакхайкхийтинарг Удугов ву, Турция Ӏаш волу. И ву и программа цунна дӀакхайкхийтинарг, чу йиллинарг. Но решение принимал Докка. Ша кхеттай, убедили его. Он посчитал, что, может быть, в этот момент он видел пользу от этого. Но нигде Докка не написал, ша отстраняться ду от президентства. Ша Ичкери, да, закрыть дина, ша хӀинца Имарат хьайоьлла, нигде Докка цхьана куьг таӀийна дац. А если нету, вай государство, президент ма вуй, Докка вац иза. Это президент, это должностное лицо, первое лицо. Если он нигде не подписал документы, да, он может отстраниться, аьлла, цхьа кеца ши Ичкери президентство Ӏаддита йиш ю цуьнан. Но Ичкерин хӀума хила йиш яц. Доккас эллера аьлла. Ну, Доккас ца язйина и кехат. Значит, этого не было. Если не было документа, значит, этого не было. КхидӀа шу? Цундела Доккин юххера ша волу герз дегий, шаьш гӀо деш хила болу нахий, Турцино оза а бина, хьа а баьхна, Сири дӀабахийтара. Докка ца вахара Сири. Как хотели его представить, Сири дӀа а вахана, хӀара важа аьлла. Докка шен махкахь дӀакхелхара. Шен махкахь дӀакхелхара. Хотя тӀом бан уже абсолютно могушалла йолуш а вацара, полностью лазвиний, цомгуший, ша долу дуьнен тӀехь мел долу лазар долуш стаг вара Докка. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Иштта вайна, в итоге вай хьаьжча, Турцино вайна зе дина, вай олу Американо дина, ца дина Американо. Америка не до этого. Америка говорит, хӀун далур ду Турци цигахь, шен НАТО юкъахь. ХӀара далур ду. Шу цигахь буй агенташ, тюркоязычный, уьш самый надёжный бу церан, нохчий а хир бу церан. Бу, всё нормально, работаем, бохуш, Ӏаш бу. Цундела и вайна хаа деза, нохчий. Цундела ас боху, ас Турцица болчаьрга боху ас. Шу дукха дагӀарш. Ӏа тӀахьара шу, Ӏийр доцийла суна хаьа шу. Но тхо Ӏийр дац шу, со лично Ӏа тӀе Ӏийр вац шуна. Суна ца еза шуна, Турци ца еза шуна, Турцино лелош йолу политика ущербный ю, преступный ю, античеченский ю. Цу политика тӀехь вай участвовать дийр дац, и вайна хьан гуш дерг шадерг дӀа а эр ду. Турцина а эр ду, хьанна а эр ду, беда а дац. Свобода слова ю, Дала мукъалахь, и свобода слова вайгара цхьаммо дӀа а йоккхур яц. Свобода слова ю, свободная передача информации ю. Иштта хӀума ду, вежарий, йижарий, хӀара вайна иштта довзийта вай кхета деза кхумшах. Кхумшах кхета деза. Под видом хӀинца объединяться дийр ду шуна. Кху Европехь болу нохчий, короче, которые хьалца Ӏедал ду боху, Джамбулат Сулеймановий, уьш шаберш а прорусский бу шуна. Они уже много раз доказали. Джамбулат Сулеймановс Ростове, мила варар, Ӏаяде язйина шорта кечаш ду шуна про Джамбулатца лелийна болу некъагӀа, туда-сюда. Ростове Пригожин вуьйцучу хенахь, ара а ваьлла Джамбулатца, кхин цхьа а хӀума оьшуш дац шуна, шуна хаьа кху юкъехь. Кхин просто даже разбираться не надо. Пригожинна присяга йира, баят дира Джамбулатца. Оха, аша бохург дийр ду, референдум йийр ю, референдум ян езаш яц вай мохк, референдуман къомо харжа лаьтташ ду, цу тӀехь лаьтташ ду вай принципиальный вопрос. Раскаш царна. Оцу принципиальный вопрос тӀера дӀавалар вай шаверг бандит ву бохург ду. Кхетий шу, со кху меттиг Ӏаш верг бандиташна тӀехӀуьттуш верг хуьлуш ву. Автоматически. Со бандиташна цкъа а хӀуттур вац тӀе, со террористашна хӀуттур вац цкъа а тӀе. Сан къам террорист дац, сан къам бандиташ дац. Законна хьекъал долу нах хьалха а бойла, доьналла долу майранаш тӀаьхьахӀиттина, цара полностью и государство дӀа а хӀоттина, гӀарчӀа дӀахӀоттина лаьтташ ю. Кхетий шу? Цундела Джамбулатс бохург ша террорист ву боху, хотя, может быть, и ву террорист. Со а террорист ву боху, террористашна гӀо деш верг ву боху. Потому что вай сепаратисташ хуьлуш ду. Кхетий шу, незаконно Россия юкъера арадолуш. А вай Россия юкъехь хилла дац, референдум йина, ОКЧН йина, конгресс йина, шадерг дина, законно выбораш йина, дуьнен тӀехь мел волу наблюдатель вогӀуш, президенташ хилла вай, парламент депутаташ хилла вай, шадерг вай идеально, хӀунда аьлча гӀазкхий бара микроскоп эцна вайга, бинокль эцна вайга хьоьжуш бохуш. Цундела вайн лиъча а даже, дуьнен тӀехь мел волу наблюдатель вара, вайн лиъча а даже вайга подтасовка а, харцо ялур яцара. Вай харцо еш хилча, оха Западо эр а дара, оха дуьнене дӀа а кхайкхийр дара. ХӀунда аьлча Запад, он занимает объективную сторону. И вайца яц Запад. Иза объективная сторона лоцуш ю. Ну, как над схваткой хуьлуш, хьош. Иштта ситуация ю ерг. Цундела Джамбулат Сулейманов хуьлийла иза, уьш бу суьйлаш царна чӀогӀа юкъаметтиг йолуш дац, Турце Ӏаш болу суьйлий, кхузарнаший. Юха Билакиевий, Абдурахманов Тузикий, цуьнан ваший, Халитовий, который тоже является, и ша берш а гӀазкхий симулякраш ю шуна. Стопроцентно ду шуна. И это стопроцентные симулякры. Кхин цхьа а разница а йоцуш царна юкъахь. Шайн болх беш бу уьш. Уьш ша хӀинца суьйлаш царна объединяться дан буьйлуш бу. И суьйлаш Турцица связанный бу, гӀазкхашца связанный бу. Уьш россиянаш бу. Вай суьйлашна дуьхьал хӀума ца бо. Вайна дукха а беза вай лулара суьйли нормально беш. Вайна дуьхьал боцуш, вай дайъана боцуш болу суьйли абсолютно вай мостагӀий бац, хила йиш яц. Ну, уьш россиянаш бу. ГӀалгӀа беза вайна. ВаллахӀи, беза гӀалгӀа, вай цхьа къам ду. Амма ша россиянин ву бохуш волу гӀалгӀа, и россиянин ву. Вайна и веза а, ца веза а, нохчий ша россиянин ву боху, и россиянин ву. Вайна и веза а, и вай гергал валахь, и вай вари да валахь, и россиянин ву. Цундела пока ситуация не изменится, вай и хӀума чӀогӀа лардан деза. Строго-настрого лардан деза и хӀума. И хӀинца кху Европехь йолуш ю и ситуация. И Хабиб Нурмагомеди, хӀунда динарги, Чамаеви, юха цхьакхий-макхий, уьш берш а хьала гулбина цара, кхуза Европехь они пытаются повлиять. Наша задача их раскусить и вай гена довлар царах. Дуьнене уьш дӀабовзийтар. Потому что цхьа момент ю кхуза тоже ойла еш Ӏийна со. Ванах, хӀара муха хуьлу, акхарна массарна и гӀазкхий агентура ю я хаьа, юьйцуш целый схема ю я хаьа, запустить йина йолу. Кхузара спецслужбаш ю, царна гуш ма хуьлу и схеманаш. ТӀаккха цхьацца йолу хӀума царна кхарна ца хаьа кхузарчарна. Кхарна хьеха дезаш ду, кхарна дукха хӀумаш хууш ца хилла. Это тоже нужно признать, да, дукха хӀума кхузахь дойуш дац нахана. ХӀинца муха хуьлу, гӀазкхаша проект йолу, хӀинца Хабиб Нурмагомеди, Хамзат Чимаев, Мамаев шаберш хьаоьций, цхьа проект дӀайолийна хӀинца цара вайна, заметить йо-кх вай цара иза запускать деш хьуна и проект. Кхузара спецслужбаш шу до? Кхузара спецслужбаша шайн государство ларичахьана бовлуш бу. ХӀорш нохчашна хӀума должен бац, хӀорш кавказчашна хӀума должен бац, хӀорш шаьш ларбелчахьана бовлуш бу. ТӀаккха дӀайолийна гӀазкхий процесс кхаьнна го. ТӀаккха массарна седарчий а деза, массарна тема а еза, массарна цхьа успех еза, шайн государствон пайда а беза. И процесс дӀайолийчу хенахь цу метте использовать деш дерш вай ду. Пострадавший хуьлуш дерш, зе хуьлуш дерш вай ду. ГӀазкхий, например, турецкий спецслужба хьалоцур вай. Она видит, тӀаккха гӀазкхаша дӀайолийна цхьа процедура ю, цхьа схема ю дӀайолийнарг. Далеко идущий шайн цхьа планаш еш, цхьа хӀума леладой кхара. ТӀаккха Турцино эр ду, хьовсал аша дӀайолахь, в итоге оцу нохчашна зе хир ду, я кхин хир ду. Эр дац. Эр дац, турчашна это не интересно. Туркашна интересно шайна пайда хилийта. Немцашна интересно шайна пайда хилийта. Непосредственно болх беш верг цхьа патриот вац чеченский. Немец и вала, турок и вала, иза немецкий патриот ву, чеченский, турецкий патриот ву, чеченский вац иза. Цунна вообще плевать ду цигахь дальше хиндерг. Шена эццаг звёздочка кхоьссича белш тӀе, шена эца, хӀун ю иза, звание хьала яьккхича, хӀун яра иза, ахча алсам шена тӀе надбавка тӀетоьхча. Кхин цунна оьшуш хӀума результат цо йича, цунна кхин оьшуш хӀума дац, цо деш цхьа зен ма дац. Цундела цара хӀун до, иза хема йолаеллачу хенахь, пиявкаш муха хуьлу, уьш санна присосаться до-кх цу схеман. И, хаа ма хаьа царна и схема, и пытаются свою какую-то выгоду извлечь. Вай ду-кх минусе доьлхуш дерш просто. Потому что вай ду цигахь конечный результат, и лаг озеш верг, урс тухуш верг, бомба оьккхуьйтуш верг, юха цӀе бегӀеш верг, вай дуьш ду. Государство йоцуш дерш вай ду, Турци государство ю. Турчаш курдаш муха хьийзабина? Куьйццалц, 100 шарахь курдаш хьийзаеш бу уьш. Иштта цу туркаша вай хьийзийр ду шуна. Валлахи, биллахи, цу Турцинани вай гена ца довлий хӀинццехь. ХӀинццехь, да, баркалла хьуна, хьо и нормальная страна ю хьо, нормально, Дела реза хьо, гӀо диний а, всё, хьайна пайда ма бини а, всё, хьо йолчу Ӏад Ӏелахь, Турци. Массаьрга иштта цаьрга дӀааьлла дийш бу, Ӏадбита бийш бу туркхой болчахь. Кхийтий шу? Иза вай строго-настрого хӀинца, строго-настрого хӀинца вай дӀа ца долу, да? Кхаьлла ма, иштта медалш хьа а гойтуш, къоман сий, Ямадаевар муха бара, российскийнаш, кхинаш хир бара цигахь. Иштта медалш хьа а гойтуш, со къоман сий ву, со къоман турпал ву, сан хӀун яа динарг ранение хилла, сан хӀун яа динарг шрам бу эццахь, со хӀара ву, со важа ву бохуш, вайна Турци агентура хьа чутугӀур ю. Видите шу? Цундела это надо держаться подальше. И всё, что решает, та же Америка решает, НАТО американская решает, она решает через турецкую агентуру. Ши ша долу хӀума. И вайна интересно дац. Кхийтий шу? Турцино вийна хила мегаш ву, вийча гӀо дина хила мегаш ду Джохар Дудаев. Турцино ма боху, Американо дайтан. Аса Турцино дайтан хила мега боху аса иза. Аш дуй шу, потому что Турция яра и еллаг, и хӀу олу цунах, ноутбук еллаг, Джохарин, ши ноутбук еллаг. Турция яра. Турцино дан йиш хила мегаш ду шуна иза. Цундела и хӀумаш вайна, вежарий, довза деза. Кху юкъехьа дукха бац уьш, амма чӀогӀа активно болх беш бу уьш. Нагахь санна церан куралла, церан высокомерие хӀун ю? Вай Ӏедал долуш ду, вай президиум ду, вай долуш ду кху меттигахь, дуьйцуш Ӏаш ду вай, сагатдеш дуй вай, бала бу я хаьа. И нохчий берша, и тюркоязычный суьйли а вайн юкъийра, Нохчийчуьра суьйли а туркица болуш болу. Цхьа жимма а церан гӀиллакх даларе, уьш цхьа жимма а шайн высокомерие йоцуш уьш баларе, маьрша уьш баларе шайна луъург дийца. Цара вай президиумица, вайца а, соьца а хьан связи а буьллуш. Шаьш бохучунна тӀе вала а ца гӀерташ, а сомнение ла а дугӀуш, потому что никто меня не обвинит, со цхьаннина а нохчийн интерес йоцучун со цхьа хӀума деш ву аьлла. Никто цхьанне а дац и ала. И царна а хаьа. Со ша дерриг а предлагать уже дина цара, перепробовать дина, хӀокху ца хуьлу церан. Мне это не интересно. Вообще, кху дуьненна цхьа хӀума мне не интересно. Суна интересно нага вайн йина йолу харцо, цунах чӀир эцар. Уьш бехке берш, бехке бу алар. И цхьаъ ду, кхело ала дийш дуй. Просто байа дац суна. Кхело алар ду суна. ТӀе баьккхина бист хир бара, объяснить дийр дара ситуаци. Цхьацца секреташ хьайоьллар яра, ел йиш ерш шай, да, цара дон, важа дон аьлла. Потому что со гӀаьсашна тӀе болх беш вац, со сайн нохчийн къомаца ву. Ну, и хӀума деш дац, демонстративно, Кутаеви, Закаеви, цхьа ша волу прорусскийнаг хьалагулвина, ша вегга, короче, протурецкий, прорусский гӀовшах кхетта, демонстративно они на нас плюют. Кхетий шу? Плевать деш бу-кх уьш. Плевали они. Они откровенно говорят, что беда а ца хета тхуна. Шу нохчийн интерес тхуна интересно яц боху, тхуна ахча а деза, власть еза, Турцино бохург дийр ду оха, боху цкъара. Мегар ду боху оха, де тӀаккха. Пожалуйста, аш шайга далуш дерг де, оха тхайга далуш дерг дийр ду. Валлахи, биллахи дийр ду. Нохчийн къам цкъа аварчий карадахана хилла, аварица хилла. На 0,95% къам дӀа а даьлла, ша сдаться дина дӀавахана. ХӀинца тюркоязычный, гӀумкий берш, кхиболчарна дӀа кӀел кхуш ду. Цу хенахь ма хилли и нохчий. Цу имам Шамал приказ выполнять деш, цо бохург деш, дӀа а лелаш. ХӀинца иза суьйли пропаганда ю вайн чу еччиг. Суьйли пропаганда. Цундела оцунах вай нохчий гена довла деза, лардала деза. Опять же, турки къоман хӀума ала йиш яц шуна вай. Турецкий къам дика къам ду. Вайна, вайх сагатдина, вайх доӀанаш дина, вайх наггахь митингаш йина къам ду иза. Иза тоже нельзя забывать. Тахана вайн чӀогӀа мехаллий, дезий хилла хӀумаш ду уьш. Деза а ду иза, на самом деле. Вай йийр ю, царна тӀом баьлла, царна геноцид еш хьана, митингаш йийр ю, ахча а гулйийр ду, вайга далуш дерг дийр ду. Цара иштта и дина, но государственный политика ю цара лелош ерг, иза имперский ю. Дуьне шин тайпана декъаделла. Империя и демократия. Кхин яа яц шуна. Империно дин дуьйцу шуна, коммунизм юьйцу шуна, о дуьнен тӀехь мел йолу хӀума юьйцу шуна. Главное, чтобы цхьана сагехь Ӏедал долуш, по наследству Ӏедал дӀа а луш, шайн гӀарчӀ латтийта. Турци шина гӀанта тӀехь Ӏе гӀерташ ю, демократи хила а гӀерташ, импери хила а гӀерташ, дац. Иза угроза ю, вайна угроза ю и нохчий. Вайна угроза ю. Кхин цхьаннина яц шуна. Ша верг Ӏатийр ву шуна. Суьйли Дагестан, вай вар, Турци хьан чу йогӀий, Дагестан Ӏатийр ю шуна. Кхиберш, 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 ша берш Ӏатийр бу шуна. Цу Турцин кӀелахь. Иштта ша гӀазкхашан кӀелахь хӀинццалц ма Ӏийра, иштта Ӏатийр бу шуна туркашан кӀелахь. Наоборот, оршан вайнаш ма бу, оршан бусалба бу а бохуш. Бусалба вай ду, вайн лаьа Турци хьан юкъа ян еза вайна. Кхийти шу, Туран юй, Туран, Ичкерин присоединиться дан деза. Вай иштта дӀа а хӀиттина, вай субъектна ца хуьлий, вай тӀаьхьало яц шуна. Вай гӀазкхашца хилар ма, хотя бы уьш вай мостагӀий болуш, гӀазкхаш цхьанна метте, первый раз за всю историю иштта хьалаайбина таханлерчу картинехь. Но Кадыров уьш гӀазкхаш. Никогда гӀазкхаш шайна юххе хьалавалийтина вац цхьа нохчи. Шайна воккха а велла, шайн полный шаьш санна дӀатаръелла йолу бича бен цара хьалавалийтина вац. ХӀинца гӀазкхийн мотт бийца ца хууш болу нах, Западан гергахь шаьш гражданский тӀом бу Нохчийчохь берг аьлла. Иштта хьалабаьхна бу, кхин дов ма ца хилла хьалабаьхна. Церан ненависть волийтар вацара. Кхин цкъа а хьалабаьхна бац цара. Но гӀазкхаша вайца и дика дара цара хьала ца бахар. Вай массо а ша верг царна ца везар, шайца верг а, шайн мотт беттарг а цхьа а ца везар царна. И это нам не давало становиться русскими. Окхара шаьш бусалба ду бохуш, бусалба бац, да, къам Турци ду, но государство обычное, демократическое государство ю. Плюс империя, что самое нам небезопасное. И они шайн боккхуш бу уьш, Западец хӀума дода а ца лууш, ша йолу возможность Европу, Евросоюз юкъе ца боккхуьйтуш, цхьа мелла обижаться деш Ӏаш бу. А уьш баккхийта импери опасна ю юкъе яийта. Потому что импери, ну, шен болх хьабо. И хӀума вайн довза деза, нохчий, и хӀума вайн дойзи, значит, мы будем вооружены. Предупреждён, вооружён. Так, хӀинца шу комментареш вуьйшур ю вай, вежарий, йижарий. Дукха дийца ас, ну, как говорится, накипело баьхчунна довзийта дуьйцу. Так, хӀорш ва тролльш. Тролльш бу-кх шайн болх беш, дац. Гой шуна, Абдул-Малик Казиеви, Мазиеви, хӀо ша берш а Палестин поддерживать деш берш, ша берш а цкъа нохчийца боккхара поддерживать, цкъа хезий шуна суьйлаш топить деш, тӀом беш цхьацца суьйли бар, а чтобы алийша суна, хезий шуна цхьа, хӀинца о дукха го-кх шуна хӀинца Палестинан гӀо деш суьйли. А нохчашна цара иштта поддержка еш, переживать деш, я вай нацисташ дац олуш, я ма чӀогӀа нах ду шу олуш, наггахь валахь цхьа суьйли валахь царна юкъахь кхин ца волуш, полностью забыть дина тема Ӏаш бу. А Палестина ша вега, ва Палестина, ва Палестина бохуш Ӏаш бу. А и муха нислуш ду? ГӀазкхаша дойуш берш, уьш хьан соседаш балахь, уьш хьоьца уьйр йолуш балахь, хьо санна гӀиллакх долуш балахь, уьш ахь тергал ца бо. А мичахь бу ца хууш болу цхьа наха, короче, гӀазкхаша давай аьлча, всё, мы топим. И ган ма деза вайн нохчий, довзийша, ма ледайтийша шаьш, ма дайтийша манипулировать вами. Ма дайтийша вами манипулировать. Ва показуха ю, совершенно верно, показуха ю, шайн беш, гӀазкхаша беш специально болх а бу. Цундела кху Европехь хӀинца суьйлаш царна объединенеш юьйлур ю шуна. ХӀинца координационный совет ю бохуш, цхьа нах бу, короче, цхьа движение лелош. Абсолютно прорусский тема ю шуна. ХӀинца суьйлий бу шуна цара вовшах тухур болуш. Суьйлаш царна и бен охьахевшина, шаьш для количества, для массы уьш охьахевшина Ӏийр бу шуна. Турецкина поддержка еш, тӀаккха кху юкъахь цхьана НАТО ю, кху юкъахь цхьана Запад ю, тӀаккха хӀорш-м цӀена бу, хӀорш-м гӀаьскхашна дуьхьал бу аьлла, дага а догӀур долуш. Бу уьш гӀаьскхашна дуьхьал. Бу уьш гӀаьскхашца къовсабелла. Ну, бац шуна уьш вай интересаш бахьанехь шайн цхьа ког боккхур болуш. Вай кху юкъахь иштта разменный монеташна юкъа хӀуссур долуш ду шуна. Цу Турцино, кху Западо, массара разменный монета санна чу кхуссур ду шуна. Кхетий шу? А Турция кровно заинтересована. У неё великая мечта, древняя мечта, да, построить Туран. Османский империи под видом мусульман бусалба нах хьийзабина, уничтожить йина, халифат ю бохуш йолу. И теперь они новую империю создают уже на турецком основании. Суна ца лаьа турок хила. Сайн бераш, сайн берийн бераш туркаш хила дӀабоьлхийла ца лаьа. А нагахь санна туркаш болу-болу за Турцию лелаш берш буй, уьш шайн Турци дӀабохуьйтур бу вай. Лишение гражданства и давай. Ты офицер, ты агент Турции, ты будешь жить в Турции. Лишение гражданства и отказ. И дийр ду оха цу тӀе далахь, дац? Тхан хан тӀе ма кхаьчна. Ну, нохчий, нохчий чохь нохчий бен дай хир бац. Нохчий чохь нохчий бен дай хир бац. Кхетий шу, суьйлий хир вац, турок хир вац, цхьа вар, цхьа да хир вац. Нохчий чохь нохчий хир ву да. Кхетий шу, нохчий интересаш преследовать еш хир а ву. Только лишь нохчий интересаш. Кхин цул тӀаьхьа дерг уже дальше, кхидерг мы будем смотреть. Иштта хӀума ду. Турцин политик протурецкий ю, цундела уьш шайн пачхьалкхана сагатдеш бу. Вай политик прочеченский хила еза, вайн къоман ойла ян еза вай. Совершенно и ду-кх, и ду-кх вай бохург. Так, вот шаберша. Шайга, короче, гӀаьскхи лайший, туркхой лайший, ю моьтту суна чу яьхнаш, дац? Бакъ луьйш ву бо. Валла, вайн объективно оценка ю шун вай ешшиг. Вай цхьаннина должен дац, цхьанна дена ответственный, подотчетный дац, цхьанна дас вайна выгодно дац аьлла хеташ дерг, цхьанна кху дуьнен чохь дас бохург дийр долуш дац. Я шуьга кхайкхийр долуш дац. Вайна и выгодно дац аьлла вайна хета. Да, хӀинца селхана Портникови, и милерис, Латынинас къамел дечу хенахь, кусок цу чохь, тикток чохь дӀасакхуьйсуш, юха хьажа волавелла, до конца хьажа ца хьо, шитанас, йо, да, дин дӀахьаьжча со цуьнга. ХӀинца шляпу снимаю аьлча, чӀогӀа сий ди-кх ас цу Портникове. Иза дуьсар ма дуй кхуза, дац. А на самом деле цу тӀехь цкъа нохчий багах ца воккху Портникову. Латынино дуьнен тӀехь мел болу тӀом буьйцу, Американо байъан индейч ца бийцар, иза ца беш бисар моьтту суна первый раз. И доцург шадерг а, кхидерг кхечанхьа динарш дуьйцу, Францино динарг, Испанино динарг, массара динарг, нохчаша динарг багах ца даьккха. Оха Портникову дуьхьал ши дош ала мегаш ма ду. Ца эла ши дош. А Портников «Эхо Москвы» тӀехь вай дойуш геноцид еш хенахь цигахь хилла ву. Суна цхьа явно вайн луьйш хеза вац иза. Но ша хӀоьттича луьйр волуш ву. ХӀоьттича дуй, тӀаккха российский пропагандистский информационный поле юкъа болх бина саг ма вуй иза. И вот иштта гӀалат даьлла мега аьлла боху аса, когда я поверхностно что-то услышал, до конца, да, сложить ца еш сайн мнение. А вуьшта умышленно цхьа зе дай, вай къоман хӀуьттаре дай, хӀуьттаре яй, иза никогда в жизни дийр долуш дац. Никогда, ни при каких условиях, ни за какие деньги. Дала мукъалахь. Выходит, в убийстве Джохара Дудаева участвовала и Турция с Россией. Суна ца хаьа, участвовала Турция или нет, суна ца хаьа. Но Турция Ӏаш волу Удуговс яржеш, цо яржеш бен суна хезна яц и пропаганда. Турцигара хьадогӀуш хилча, компьютер елларг хилча, Турция хӀунда ца хуьлуш ю иза? В конце концов, Турция хӀунда ца хуьлуш ю иза? При царе турки расстреливали чеченцев, которые хотели вернуться на родину. Туркаш вай цу Кавказе полностью уничтожить дан гӀиртина бу-кх туркаш. И потом вай йисина йолу остаткаш яц, чтобы бросить против курдов, ещё там кхин шай цхьацца шай врагишна дуьхьал, шай Османский империя йолуш хенахь. И ду-кх вайн туркаша делларг. Хида шу? Цундела вай дӀаала деза, эхь хета а ца деза, вайн цхьаммо гӀо динийрий, вайн цу юкъехь цхьа нохчи вуй, собар дел, собар дел. Хьо нохчи а волуш, хьо нохчи къоман ара а ваьлла, турпалхо хилла вуй, тӀом беш, летта вуй хьо. Значит, хьо сан турпалхо ву, хьо суна ойла езаш ву, сан къоман, суна-м цхьаммо а ян ца еза ойла, со цхьаьннигара хӀума оьшуш вац, сан къоман оьшуш ю, сан къоман оьшуш ду, хьо турпалхо валахь. Хьо хьайн къоман ойла еш вац, хьо сан турпалхо вац, сан къоман турпалхо вац со, хьо тхан турпалхо вац со. Хьо турки турпалхой ву хьо, доллари турпалхой ву хьо, я не знаю, хӀун ю церан, лири турпалхой ву хьо, милла ву хьо, ну, нохчи турпалхой вац со. Цундела оцу нахе, нах кхета беза тхан позици, вай позици, вай дӀаала еза, эхь а ца хеташ, иштта дуй, вуьшта дуй ца бохуш. ХӀара берийн ловзарш ду, хӀара обманаш, хӀара инсинуацеш, хӀара спекуляцеш. ХӀара къоман тӀехь сацо езаш ю. Цхьаммо хӀара чӀал дӀаала дезаш ду цу нахе. Хьовсийша шу нах, Закаев хьа а лаьцна лелаш ма ду шу. Цу Турцехь берш а, кхин берш а, гӀоккхал, короче, дош аьлла шайн аьттонаш болуш цигахь, и Закаев хьала а айвина лелаш ма ду шу. А Закаев турецкий гӀаьскхи байракх а эцна лелаш ву, кадыровси, гӀаьскхи елла йолу Кадыровн байракх юй, и эцна кхин хӀун доказательство еза шуна, алийша? Кхин хӀун оьшу шуна, закаевский майорин дайна? Кхин хӀун оьшу шуна, кхин хӀун доказательстваш еза шуна? А? Закаевский майор цӀа вахча хенахь цхьа хӀума ма ца олуш, а? Закаевский майор цӀа ваханчу хенахь цхьа хӀума долуш, цу закаевский майори цунна гондахь хилларш гӀаьскхашна тӀе болх беш бац аьлла бохуш, Бельгехь Ӏаш хенахь, Украинехь волуш хенахь, цуьнца контактехь хилла, цунна юххерна ша вега вацахь, цхьацца левеш, со санна, атта сагах тешаш вега юххе ваьккхина, лелийна хир ву. Ну, агенташ воцуш Ӏийна моьтту шуна иза цуьнца контактехь боцурш? Со-м ца теша, ни на одну секунду. Ни на одну секунду. А цигахь йина йолу цо Джамбетовс шайна йина йолу удар, хӀинца цӀеннаг меттаваза хила везаш ву-кх цу хӀуманах. Потому что хазнех санна чӀогӀа оккхал 10 шарахь, и доладелча дуьйна дахь, Ӏийса Мунаев, вай генерал, Муслим, кхиберш дӀа а бахана цигахь тӀемаш беш, оккхал къа а хьоьгуш, оккхал шайн цӀе а ларъеш, оккхал воккхуш болу и нах. Мила ву ца хууш волу, цхьа саг хьа а лоций, дӀа а вигий, сразу майор лой, ша дерг хӀара а дой, раз, раз олий, юха цӀа а войдий, со муняни шу шайга предатель ю олий, шайн динарг кхетта мукъан кхеттий шу? А? Цу хенахь дуьйна дӀа хӀунда ца даьлла шу? Оцу нахаца дерг къаста хӀунда ца дина аша, дӀа хӀунда ца баьлла, дӀа хӀунда ца кхайкхабина аша? Украина оццал тӀемало ву вай, кхайкхеш вац-кх. Да, Ӏаядица ву олу цхьаццаволчо. Цхьаццаволчо ша политика юкъехь вац а олу, кхин а олу. Ну, хьан гуш дерг картина, ша верг Закаев хьа а лаьцна шу цигахь лелаш ду олу. ТӀаьхьа муха нислуш ду аьлла, иш просто объяснить дай иш. Шу нохчаш далахь, аша и дойлийна дац. Суна-м интересно дац, шун топ кхосса хаарий, я мийна йолу хаарий, шу корматалла. Аса-м яц цу корматалла дан хӀума. Я вай къомо яц цу корматалла дан хӀума. Аса-м цхьа а шу корматалла, я шуьгара цкъа а цхьа хӀума эшна а вац, я хӀума йоьхуш вац, юьйгӀар йолуш вац. Просто вай къомах къахета ца деза, я къоман хӀун дан деза? Хьуна фугас йилла хаарий, топ туха хаарий, хӀокху ма ца хуьлий, когда вот на окончательно Ичкери уничтожать ян гӀерташ бохуш бу. Ну, йийр яц Ичкери уничтожить. Потому что вай кхеташ а ду, вайгахь возможность ю, дӀаала, дӀакхайкхадан. Иза главное ду. Вообще вай дан дезарг хӀун ду хаьий шуна, нохчий? Вай кху чохь зударий, иштта йоӀарий, образованный шу долуш ду, молодёжь ю, дуккха а ду шу. Каждый в течение всего дня и новостной выпуск еш, болх бан беза вай. Иза чӀогӀа важный хӀума ду иза. Суна и текст язъеш, цхьа йоӀ хуьлийла, кӀант хуьлийла, шу полностью анонимно хила мегар ду шуна. Бакъдерг полностью анонимно хилча, вуьш чу боху суна. Обычно сразу хьан чу баьржа уьш суна дац. Ас Турцехь я чу баьржа уьш суна, ас Россия йийца, церан агентура йийца, сразу хьа а боху. Цундела проверить ца вича, всё равно ас цхьаьнца сотрудничать дийр дац. Мила ву сайна хаьа. Бан бу сан цхьацца верг, мила ву ца хууша, хьан связи волуш, тӀаккха иштта ла а доьгӀуш, наблюдать деш, пока Ӏад Ӏаш ву со. Иштта болу нахе. Пусть работает. Покажите делами, не словами, а делами. Цундела вай хӀара информационный болх чӀагӀбан беза. Чеченский болх хила безаш бу. Ни русский, ни турецкий, никакой чеченский. Чеченский интерес йолуш. Только лишь на первом месте чеченский интерес. Иштта и хӀума дан деза вай. Иштта тӀехь болх бан беза. Так, давайте дальше. Индейцы там, где должны были быть мы, судя по моей борьбе. Этот план Турция поддерживала. Со ца кхета, Мира, ахь хӀун бохург ду иза? До того невоспитанный, цхьа еса хӀума шу кху чохь язъеш еш, суна-м цхьа, мула, муьжги яла, хьо хӀуъа яла, оццал осал муха дийлар ю. Аслан, насчёт митингов. Разве сам пророк не делал митинги, когда провозглашал ислам в Мекке? Конечно, Эльби, самое интересное, хӀун ду хаьий, и митинг запретить йина аьлча, со чӀогӀа цецвелира, со цу хенахь Европехь вацара. Я думал, ну, бусалба нах санна митингаш еш къам а, нах а карабийр бац кху дуьнен чу. ХӀора пятницехь маьрша государство ялахь, суна Нохчийчоь маьрша дагайогӀу, социальный, пӀераскан дийнахь, рузбан дийнахь, социальный вопрос, политический вопрос, военный вопрос, экономический вопрос, дов дерг, бытовой вопрос, любой хӀума дӀавуллуш верг, ша долу хӀума дуьйцуш дара-кх цу маьждигехь. Цу маьждигехь нах реза ца хуьлу-кх, оцу маьждигехь 100 саг ву, ден маьждигехь кхин 100 ву, вукхунахь кхин 200 ву, 300 ву, иштта пятницехь и рузба дӀа ма даьллинехь, ша волу бусалба саг ара а волу митингаш юра-кх, тхан Котюртахь юра-кх уьш, например, вай тӀом буллуш, тӀом булбеллачу хенахь. Маьждигера ара ма бовллинехь, школаш йолчу центре хьала а боьлхий, цигахь дӀа а хӀуьттий, цигахь речь толкать деш, къамелаш дора-кх. Самый митингаш еш волу, самый шен общественно, коллегиально шен проблемаш обсуждать деш берш бусалба нах бу-кх. Ну, французаш хила мега. Цара а йо дош олуш а митингаш. Бакъдерг дийцича, уьш бу чӀогӀа митингаш еш. Вот, оцу метте, иштта хьагуш долу хӀара картина. ТӀаккха я думал, муха эр ду, Европе а хойша, нахе митинге ара ма довла, муха эр ду, как это можно говорить? Когда мы должны дойуш цкъа къам долуш. Вот и митинг ма е баьгӀаг вуй, и гӀаьскхашна тӀе болх беш ву-кх. Не кхайкхадеш верг, еша а ешна, даьржеш верг. Оцу Кавказ центр чу, чу йиллинарг вуй, гӀаьскхаший, Турци интерес преследовать еш бу-кх уьш. Кхин объяснение цу хӀуманна я яц, хила йиш яц. Уггар чӀогӀа митингаш еш берш бусалба нах бу-кх кху дуьнен чохь. Маьрша уьш балахь, маьрша пачхьалкхехь уьш буьтуш балахь. И тут нам говорят мои, эзарш арабовла бахара цу хенахь. А потом уже на спад пошло, уже перспективы нету, надежды нету. Цхьаммо тергал Европано теш дац. Турция полностью, короче, гӀаскхашца вай сдать дина, уничтожить дина, охьахиъна Ӏаш ю. И в итоге что выходит? Выходит пшик. Мы оказываемся у разбитого корыта, и какие-то деятели, вай президент 500 миллионов Ичкери йоьхкина аьлла дац, шаьш и байракх хьалаайина аьлла дац, нах лебеш, со а левеш, со леварам царна марагӀа дер ду, даьлла царна кхин а дер а ду, оцу каш кӀаг чу со ваххалц, царна и марагӀа дер ду кхунна, со леварий, сан къам цара ледарий дуй, сан къоман лицемерно, цинично, аморально просто, подло и хӀумаш леладеш Ӏаш бу. ХӀинца эхь ца хеташ, я дин дайна, цхьа грамм эхь ца хеташ бохкуш бу хӀинца. Шаьш Ӏедал дуй, политик юй. ХӀинца хӀун олуш Закаев поддерживать бечара? ХӀун олуш российский, чеченский республик, российский чеченский республик флаг дӀа а туьгӀан Ӏаш ю шуна цуьнан племянница? А? ХӀун олуш, хӀинца хӀун до аша? А? Иза муха тухуш ю? Вайна го ца го хьош шайна йистера кусочек ю цара лоцучиг. А здесь у нас работают, да, люди днём и ночью, да, тӀера бӀаьрг дӀа а ца боккхуш, хӀуманна контроль йогӀуьйтуш бу шуна. Дуккха хӀума гуш а дист ца хуьлуш Ӏаш. Ну, хӀара вопиющий случай ю. ХӀара уже откровенно. ХӀинца цхьа жима гойтар ю, юха йоккха хьал флаг эцна охьахуур ву. ХӀунда хийцина моьтту шуна? Оцу вай герба тӀера бан седарчий иштта хила дезаш ду шуна. Арал иштта хила дезаш ду шуна и седарчий, пятиконечный. ХӀунда хийцина моьтту шуна? Турцино хуьйцуьйтуш ду иза. Турцино, Россино хуьйцуьйтуш ду. Ичкери, нохчий Ичкери хила ца еза боху цара. Турецкий Ичкери хила еза, русский Ичкери хила еза. Кхин Ичкери нохчий хила ца еза. Иди шу. Паспортш левый ду шуна, обман ю шуна иза. Байракхаш, оцу тӀехь йолу и гербаш, и седарчий изменить яра, обман ю шуна иза. Кхийтий шу? И хӀунда деш ду? Америкехь вай тера ца хилийта. Америка царна ю, йохуш ю иза. Ю, суна ца хаьа и муха нисделла. Суна, хӀара ши полоска, хӀара вайнин ши геноцид ю, хӀара цӀий ду Ӏанинарг. ХӀара ша болу босса, хӀара лакхара, лакхара, хӀара ша берг баьццара вай бусалба хилар билгало ю. Бусалба вай конституци тӀехь ма язде боху, основная религия ислам. Суна-м ас хьалха тергал ца дури, суна бакъдерг дийцича, бен ца хийтари. Ну, дин вай байракх ма ю исламский, мусульманский байракх дӀаяккхи вай тӀаккха. А, если вай бусалба динах иштта чӀогӀа кхоьруш далахь, дац, иштта чӀогӀа къехкаш далахь, байракх дӀаяккха иза. ХӀара геноцид бохург ду. ХӀара шиъ йина вайн геноцид ю бохург ду. ХӀара цӀий ду Ӏанинарг. ХӀара вай баьццара, вай нохчий хилар ду. Кхийтий шу? И полоскаша совпадать ду кхуьнан. И кӀай, цӀий, американский санна. Седарчий иштта пятиконечный ду. Суна ца хаьа и муха дина ду. Суна ца хаьа, с какой целью и дина ду. Я не знаю, соьга цхьана а дац или информация, ас просто сайн гина йолу наблюдение шу ас. Америки иштта пятиконечный ду, иштта полоскаш а ю. Может, это совпадение, может, это сделано умышленно. Тхо западный направление, потому что Джохар западный направление йолуш вара. И западный направление ю хьо ву, ала волавеллачу хенахь хьо враг ву, хьо боьха хӀума ю олар. А Джохарин хаьара система. Туркаш муьлш бу хаьара Джохарин. Американцаш муьлш бу хаьара. Ша долу Россия хӀун ю хаьара, изнутри хаьара цунна ша дерг и шу ю. Кхийтий шу? И у него задача была вывести наш народ. Это единственный, самый выгодный, самый вайн пайдехь болу, вай расцветать дийр долуш. Вай дӀахьовсийша американцаш болчахь, шайн культура сохранить еш ю шуна, шу ша долу хӀума сохранить деш ду американцаш болчахь. Туркаш болчахь ша верг обтуречить ван везаш ву. Иорданехь бу вай нохчий Ӏаш. 125 шо хьалха, 26 шо хьалха дӀабахана. Уьш ша туркаш санна ассимилировать бан мегаш бара. Полностью мотт а, цӀераш а, шадерг а иштта дӀа а баьхна, иштта хир доцуш. Благодаря тому, что церан президент, церан король, иорданский король, оцу Америкица, Западица гергарло долуш, юкъаметтиг йолуш волу дела, цуьнга аьлла, кхузахь хилла волу Абдурахман Автарханов вари, тӀаккха юха кхин Иорданера нохчий бари, они пробили вопрос через Америку, что парламент Иордании, цу чохь нохчий представительш хила беза. Кху хӀора европейский странаш чохь хила дезаш ду шуна вай нохчий. Вай хьал Турции, русский, церан хьал приложение, мурзилки, вай хила гӀерташ дацахь, вай нохчий долуш, гӀарчӀ аьлла вай кхузахь, вай дош долуш, вай нах нах долуш, вай лелалуш далахь, хӀора парламентехь, Франция, Германия, Бельгия, массо парламентехь представители малых народов аьлла, вай представитель хила везаш ву, чтобы мы могли язык, культуру на государственном уровне защищать свою. Потому что вай кхузахь дуккха дуьсур ду, ца диса вай гӀуллакх дац, вай цӀа долла ша дерг хила, ша болу маза юкъаметтига кхаьрца вай лару езаш ю. Иза Божий дар ю иза, Дала иштта цхьана агӀо вай къахетам бина. Турци а ца бохуьйтуш, ша берш кху Европе бахкийтина вай. Кхетий шу? Цундела вай дукха дерш западный взгляд йолуш хила дезаш ду, вай Европехь ду. Турция вайн цӀа а даьлла дика а дац, ма-дарра аьлча дац, шайн интерес йоцург дац. Имам Шамалс шайн кехат а яздина, ша юкъе эца аьллачу хенахь, даже имам Шамал волчу хенахь ца эцна османцы, чӀогӀа Османский импери ю, халифат ю бохуш лаьттана болу. Кхетий шу? Цундела вайна и шадерг дӀа а даьккхина, Турцица, Америкица хӀума а дац аьлла гӀерташ бу. ХӀинца антисемитизм яц жуьгташна лийра. Со нохчи ву, сан да-нана нохчий ду. Со нохчашна юкъахь кхиъна ву. Со юрта гӀалахь, вина гӀалахь кхиъна ву со, ну, постоянно юртахь хуьлуш вара со. Никогда в жизни ни жуьгташна, ни соседашна, хӀиршна, я армянашна, уггар вайца мостагӀий лаьттинарш бу-кх, хӀирий, армянаший, кавказчех хьалаэцча дац. Цкъа а царна вай луьйш хезна дац, даже гӀазкхашна, гӀазкхашна дина къоман луьйш хезна дац вай нохчий. У нас в культуре этого нет. В культуре этого нет садизма, фашизма, ксенофобии, национализма, нацизма в крайних формах. Нету этого в культуре у нас. Нохчийн гӀиллакхехь дац иза. Кхетий шу, даже вай дайан болу гӀазкхашна ца олар-кх вай. Дин къам да олар, хьал цхьаьна бичча хилча хьайна, бичча ву ца олар, церан гӀазкхи вара иза-м олу. Ну, уже понятно, и бичча вуй. И дара суна цхьа, ну, вай нохчий, и уггара саг цхьа унизить вар санна, и суна ца товш дерг вай нохчий къоман юкъахь. Да, ойла юра-кх ас цу хӀуманна. Мы подсознательно говорили, ещё и шаьш бичча. А и хӀунда ду? И шаьш хила ю иштта бичеш. Шаьш жӀаьлешна бохка а бухкуш, Ӏийна бу иштта, цундела чу дижана и вайна. Иштта дисана и вайгахь. Что и гӀазкхи валахьа, а церан цхьа бичча хуьлу-кх юртахь лелавеш, батрак олу цунах, бичча, раб вац иза, он сам за еду, там, за какую-то там копейку, за водку шен болх а беш, Россияхь бу уьш иштта болх беш. Вай Нохчийчу богӀий, агенташ хилла царна юкъахь, оказывается, дукхах берш. Ну, а на самом деле, иштта, хьал, тюрьма веддаги, цхьа ведда вогӀаги, иштта цхьа нислура-кх вайн цига вогӀий цхьа бичча. Ткъа цундела цунах а церан бичча ву ца олар, а церан гӀазкхи вац и олар. Ткъа гӀазкхи боху уже понятно, и церан бичча вуй, вуй цига. И дара максимально олуш дерг. И то суна со кхетамехь, къорги цу хӀуманна хӀума ду, хӀунда аьлча цу гӀазкхаший шай бара уьш лай, жӀаьлешца бохка а бухкуш. Иза бакъ ду шуна, кегийчарна а, ца хуучарна а олу, газеташ тӀехь яза а деш, меняю гончую собаку, жӀаьла дуй, гончий порода яра-кх, деза хила хир ду-кх и цу хенахь. Юкъаяьлла, айфон санна модный хила хир ду-кх и цу хенахь, юкъаяьллачу хенахь. Меняю на две души, ши са дуй, адам олуш ца хилла царехь, синош олуш хилла царехь, синош. Цундела хета суна ас са оьцур ду хьан боху, ас хьан, вай нохчийн выражение яц, са оьцур ду боху, цигара хьан догӀуш хила мегаш, потому что царех души олуш хилла, синош олуш хилла. Не люди, это души просто, хӀума яц иза. Иштта гӀазкхийн отношение хилла церан. Цундела суна цкъа хезна дац и нацизми, фашизми нохчашна юкъахь, это неприемлемо. Со нохчашна юкъахь кхиъна вацахьара ма, суна ца хаьа нохчий, ца бойза нохчий, шаьрга фашист ву, со иштта ца кхийча ву аьлла. Со законно нохчашна юкъахь хьалкхиъна, бусалба дин дойза, нохчий Ӏадаташ, гӀиллакхаш дойза, со волчохь, массо волчохь дац, гӀиллакх хууш верг, нохчий Ӏадаташ хууш верг ву бохуш. Хьалха тоьттуш верг хуьлуш а вара, ма-дарра деза хӀинца-м со пророссийский, хӀарий, важий олий суна цхьа хӀумаш дуьйцу. Цхьа жима просто представление ю-кх сан дуьненах, цхьа жима арахь со лелла, нахана юкъахь со лелла дела дац. Цундела вот эти вещи, и хӀумаш вай биргал лаца деза, тидаме лаца деза вай. Оцу хӀуманна вай лардала деза, вайна яц Америка, вайна враг яц. Запомнить де. Никогда в жизни цу Американо динарг, Американиг далун долу гӀо, Цхьаннига далур дац. Цу Американ цу Кавказехь интерес ю, цу Кавказехь. Потому что кхоъ море бу цигахь, и Кавказа а шин море юккъехьа койнаш санна ду кху Европе чу бохуш. И ша дегга а, посмотри, что творится в Чечне, и ты узнаешь, что творится на Кавказе, олуш. Хьалха дуьйна дӀа ас бохуш дац, и хьалха дуьйна дӀа олуш хӀума ду иза. Иштта хир а ду. Кху дуьнен чохь зелёный йолуш, полностью шайн зелёный паспорташ долуш шайн киснахь дац, полностью Америка, Англи, Европа безвиз йолуш, шайн ма-тов массанхьа лелийш а долуш, натовский вооружение йолуш, полностью, короче, американский, английский технологияш йолуш, церан медицина йолуш, церан самое главное, массо а хӀуманал а уровень прав человека а йолуш, иза вайца йогӀуш ю шуна, вай ду шуна права человека соблюдать деш дерг. Даже тӀом боьдучу хенахь вай Ӏамийна а воцуш волу тӀемало, международное право и правила ведения обычая войны, и цхьа а хӀума Ӏамийна воцуш волу нохчийн кӀанто мел чӀогӀа ларйо и правила ведения войны. Потому что цунна ца йойзу международное право, цунна шен право йойзу, ша кхиийна волу шен гӀиллакх, шен Ӏадаташ дойзу цунна. Иза вайн важный ду, вай бусалба дин важный ду, вай бусалба дин и вай орам бу, вай гӀиллакхаш, вай Ӏадам и вай орам бу, и вай объединяющий, и цунах вай и объединяющий, вай ницкъ луш ерг и йолу дела, оцу бусалба динах волу вай доькъуш, вай слабый деш ду цара. Вай ле ма дайта, вай Ӏеха ма дайта, вай ма дайта слабый цаьрга. Ма дайта. За самое святое хьалоций до цара уьш. Кхийда шу? Цундела и вайн деш зе суна, ас гӀаскхаша, ас буьйцуш бац гӀаскхий, на веки вечные къоман, нохчийн къоман мостагӀий бу, русский империалисташ бу, и нохчийн къоман мостагӀий бу. Преступникаш хьабаллалц, полностью ахча цара вайн мел хилла долу зе хьадаллалц, уьш вайн на веки вечные мостагӀий хила безаш бу. Цул тӀаьхьа шайн лаахь уже и цхьа 100 шо даьлча бен хир дац, и цул тӀаьхьа полный ахча расчёт де шадерг дан бохург ду сан. Преступникашна вай хӀинца, Дала мукъалахь, вайн каравохуш верг хьа а лоцуш, хьа а валеш, кхел йийр ю вайца. КхидӀа дерг, вай кхета деза, что и Россия дӀаяьллачул тӀаьхьа иза Турция ю шуна вайна йогӀуш. ХӀинццехь шен чӀоган тӀе, бехк ма билла иштта аьлла, шен чӀоган тӀе охьахаа везаш ву. Муьлхха турки представительш буй, Турци вайна юьйцуш берш. Тхуна ца оьшу шуна. Тхуна ца оьшу, мы не принимаем Турцию. Всё, однозначно, чётко шуьга дӀабоху шуьга. Турецкий народ уважаем, любим, ценим, однозначно. Имперскую политику Турции, её цу мел йиллина йолу трюкаш яц, вайн бале йойла шуна. У нас нету, вай государство яц. Мукъа. Вий 300 эзар саг ву. ХӀун дина Турцино, алийша? Цхьа хӀума ца дина-кх. Цхьа хӀума добиться ца дина-кх Турцино. Вайн в правовом смысле. Почему? Цо динарг хӀун ду? И седарчий, пятиконечный седарчий дӀадаха стараться дарий, Закаев хьала а айвина дац, Закаев шайн агентура юххе а тоьхна, русский агентура, турецкий агентура, под видом чеченцев, ичкерийцев чу а бахана, вай юха а суьйрашин кара дӀабала гӀерташ бу-кх хӀорш. И ду-кх шуна нохчий. И кхаъ бу-кх суна со шуьга баккха. Ну, цунах гӀуллакх хир дац, Дала мукъалахь. По крайней мере, вай уже дӀааьлла иза. А вы думаете, дац, а вы думаете. Куралла дӀа а ца боллуш, дац, нахах баша а ца беш, нохчийн къомах баша, хӀоршам дуракаш яра, хӀоршам использовать бан безара, хӀинца вай Ӏедал, хӀинца миллиардаш кадыровш чухьокхур ду. Давай, полный вперёд, шайн куралла аша дӀагӀо аша. Оха тхайнаг гӀур ю шуна, тхайна хууг гӀур ду шуна. Аса хьо нохчи ву, къамел, амал нохчи ю. Ву, ву-кх со лала а вина, кхинаг вича а, кхинаг хир а ма вац. Я хилла а ма ца лаьа. Болтунам Закаев, шена ма-тов хилара, любой политик болтун хила везаш ву, болтать ца дича цуьнан кхин карахь хӀума дац, политикаш и беце, и ю церан герз. ГӀаскхашца валар ду-кх проблемно. Российский байракх хьалаайина Ӏаш ю-кх цуьнан племянник, племянница. Ю-кх Ӏаш. Всё, кхин хӀу ю, кхин шадерг дийча суна вербовке хьовсар, шадерг а дац. Вот, вот вам дац. Вот вам, дегӀан. ДӀалаьцна шайна дац. Аслан Говрханахь, Ади Сурхо, Джами Ахтуллас, Ушурмас, Теми Биболс, нохчий цӀе бос болуш, къоман байракх йолуш бина тӀом, юха къайлаха язар ял хийца суна. Юха кхелъяккха со, бази нохчийн маттахь ас санна яздо моьтту суна, сан ваша. КӀелъяккха езаре. Ца езар, ца езар. Вай байракх къомо хаьржина ю иза. Вай къом, вай депутаташ, вай парламенто, вай выбор иштта хилла ю. И цундела цхьа хӀума цу тӀера меттах даккха йиш яц. Вай маьрша а дойла, вай мукъа а дойла, цӀа а дахана, вай парламент хаьржина. ТӀаккха ахьий, асий, вайшинна и седарчий ца мега вайна, и полоска ца мега, и байракх ца мега вайна. Вот ара а дойла, доказывать дийр ду-кх вай. Тхуна и ца еза, нах гулла а бина вай. Иштта ю и процедура. Цундела и хӀума дегга Ӏаддита дезаш ду, на веки вечные, раз аьлла зафиксировать дина Ӏаддита дезаш ду. Байракх Ӏаддита еза, герб Ӏаддита еза, конституци Ӏаддита еза. Вот что государство по закону делать. Потом, когда война закончится, когда есть возможность, тӀаккха шайна лаахь конституци хийца, шайна лаахь байракх хийца, шайна луург де. Но выбор народа хила еза. Къомо дан дезаш ду иза. По закону хила дезаш ду. Не просто суна лиара аьлла. Суна дуккха хӀумаш, суна, например, йина йолу вай алфавит яц, на турецкий лад ю-кх. Абсолютно хӀинца и нохчийн алфавит ю, парламенто принять дина ю иза. Ю боху иза, а яц а боху иза, тӀаккха я спорить с этим не могу. ТӀаккха и алфавит цӀена турецкий дешнашах тера ду-кх. Всё, нас делают полностью на Турцию похожими. Не знаю, это кто это сделал, умышленно это произошло, случайно это произошло. Но план, я вижу, что идёт в этом направлении. Мне это не нравится. Ну, сан дан хӀума дац. Но цхьа хӀума-м ду, со нагахь санна валаза дийна а висина, вай маьрша а дойла, охьаховша, и вай и алфавит хийца им поднять йийр ю ас, чтоб он был не похож на турецкий. Суна ца оьшу турецкийчунах тера алфавит. Я вай ваьш, вай букваш дийр ду вай, я как на английском языке хила деза. Иштта ду и английский, но и цхьа букваш, иштта цхьа хьийзаний, цхьа чӀогӀа тера дина-кх цара цунах, дац? Турко мотт хуучо, и алфавит тӀехь иштта цунна как раз йовза мегар ша дерг дац. Ну, сан дан хӀума дац, суна не нравится это. Уже решение принято, парламент принят. Я могу сделать, дождаться и что-то попробовать предпринять, чтобы изменить. Валаза дийна висахь со, ас и дийр ду, может быть, дийр ду, ца хаьа суна. Может, сан и йиш хир яц, или йилда, я дог догӀур дац. ГӀуллакх доцург дийцар бохура аса-м Закаевс. ЧӀогӀа дуьйцу-кх, сан ваша, чӀогӀа дуьйцу-кх. Аслан, политика чӀогӀа боьха хӀума ю, боьха хӀума ду. Пачхьалкх шайна юкъахь къовсам бу шайна геополитически интересаш ларъеш. Иран, Турция, Россия ю тахана Кавказехь тасаелларг. Запад цкъачунна юьстах лаьтташ ю. Да, да, абсолютно так. Иштта гуш ду-кх вай. Ну, НАТО юкъахь ма юй Турция. А ша НАТО юкъахь хиларе терра, шен привилегия, шен возможность ю-кх цуьнан, например, вертолёт дахийтан, хьавало цхьаъ, лазийнарг дӀаваккха, кхидерг дан, важа дерг дан. И возможность ю церан. Цундела иштта, да. Именно это и есть, совершенно верно. И боху-кх цара хӀинца лелош берг. И мы должны вай интерес учитывать еза-кх вай, дац. Нравится, не нравится это кому-то. Меня это мало волнует. Меня волнует Его Величество, господин чеченский народ, который никого не волнует, к сожалению. Вай доцучарех, дац. Аса гӀаскхаша туркошна дуьхьал 10-15 шарахь тӀом бина я цкъа толам ца баьккхина. И ца хаьа суна, толам гӀаскхаша байъина, туркаша байъина, Крым Турци хилла ю, гӀаскхашкахь яра иза. Цундела, ладно, дело. Вай латиница хила еза соьга хаьттча. Соьга хаьттча еза латиница. Ӏедал боьха ду туркой, къаьстина церан кхерамзаллин структураш. Ю, спецслужбаш уьш чӀогӀа боьха ю, боьха яцахьара, цара вай Кавказехь динарг, вай къоман тӀехь динарг хир а дацара. Цундела ас хӀинццехь дӀабоху со, боху шуна, массо а агӀо нохчашка кхайкхам бу шуна шу. Турци бохуш долу хӀума дуй, оцунах къоман хӀума ца олуш. Къоман вай хӀума алахь, всё равно нийса хир дац, церан къам вайн дуьхьал тӀом бина дац иза. Но церан спецслужбаший, церан секретный службаший, церан политикаш буй, уьш страшно лицемерший, страшно угроза ю шуна вай къоман. И запомни делаш, нохчий. Цундела массо а агӀо Турци цу юххе юй, гена довлалаш царех. Валлахи, валлахи, гӀуле хир ма ду шуна. Потому что уьш шай турецкий, цара нохчий бац шуна церан, в основном тюркоязычный, гӀумкий, кхин муьлш бу, ногӀий, царна юкъахь болу нагайчу. Уьш вайна юкъахь Ӏаш болу, нохчийн мотт буьйцуш болу. Уьш цара шайн агентура вайна иштта юкъа еттар ю шуна. Оцунах вай лар ца лой, валлахи, чӀогӀа печально хир ду шуна вай хьал. ЧӀогӀа печально хир ду шуна. Хийла вай бераш чу ца дитина туркоша, тахана а шаьш бохург ца деш верг тергал ца во. Совершенно верно, абсолютно так, СЦ. Суна хаа ма хаьа. Вай Сири дӀа муха эгӀийтара цара? ГӀаскхашца юкъа дӀа эгӀийтара-кх цара. Представить дай аш, гӀаскхаш паспорташ дохуш, суьйли, нохчи, хьан сийгӀа боху, граница дӀабуьгара, сопротивление юй, молланаш буй, туда-сюда боху. Шай Сири дӀабохуьйту, шай агенташ. Туркино дуьхьал, Турци спецслужба дуьхьал боху, встретить бой, дегӀа бовлар. Вот у меня вопрос, как так получается? Докки цигахь дӀакхелха, докки гондахь болу ша берш Сири дӀабоьлху. Как это получается? Уьш Сири дӀабоьлху, ю и цигахь дӀакхелха. Битюкаев цигахь дӀакхелха. Котюртахь. Нохчийчохь. Как это так получается? Муха нислой, объяснить дай аш, может, со ца кхеташ хир ву. Цундела вай ца кхеташ верг а, цу юкъе волчуьнга а боху ас, ногӀи вала, хьо гӀумки вала, хьо нохчи вала, суна бен вац, ас цкъа а къаста ца вина, сан киснахь сан нохчи паспорт долуш, сан нохчи гражданин ву ша аьлла кийрахь дог дерг вуй, и ша верг а сан бакъо ерг бакъо йолуш ву сан махкахь. Соьгахь йолчул дукха яц цуьнгахь, соьгахь йолчул кӀезга яц цуьнгахь. Сан йолу бакъонаш ю цуьнан. Муьлхха а къоман и валахь а, муьлхха а динца и валахь а, гражданин Ичкерии паспорт цуьнан киснахь далахь, цуьнан даг чохь и ялахь. Но суна разница яц, хьо гӀаскхашна вохкавелла, хьо Турцина вохкавелла, хьо хьанна вохкавелла, хьо хьайн къоман дуьхьал зен деш валахь. А Турци нохчийн къомаца бала болуш яц. Цундела вайн довза деза, довзар ду Дала мукъалахь. Асан, скажи, чеченский народ стал слабее? Слабее боху хӀун ду ахь? Моральный иштта хилий боху я ца хилла? ГӀелделлий къам, дийний къам, безвыходный, тяжёлый кхийрина ала йиш яц нохчий, безвыходный, шайн мнение дӀаала йиш йоцуш тӀебаьхна, гӀелбина, и-м ала йиш ю сан. Амма суна цхьа хӀума хаьа, слабо боху ахь хӀун дуьйцу, если ты хочешь сказать, барт а болуш, цхьа единый команда а йолуш, ахча а, герз а, ницкъ а болуш, хьекъал долуш, интеллектуалаш болуш, ахь бохуш делахь, и доцуш ду. Таханлерчу дийнахь иза чӀогӀа разрозненно, разбито, в тяжёлом положении ду. Иза пока слабый ду, если в этом смысле, да. А в другом смысле, тхо тхаьш долу нохчий ду, тахана кхуьуш молодёжь ю, массо а вузашкахь, массо а университеташкахь доьшуш бу Европехь, массанхьа кхеташ бу. Главное, хьал под турецким, под соусом, под арабским соусом, под русским соусом молодёжь вайга сохранить елчарна, объяснить цуьнга дан делчарна. Хьажал, хӀара хьуна, хӀара хьайнаг ду хьуна, хӀара хьуна хьо использовать вийр волуш хьуна. Лучше ты будь, хьо хила генерал пехоты ма хила, Турция пехота ма хила, генералаш ма ду вай, геройш ма ду, каждый нохчи генерал ма ву, каждый аристократ ма ву, каждый дворянин ма ву нохчи. Цундела шаьш ле ма дайта, шаьш Ӏе ма дайта. Турци нохчийн къам туркой дуьненан цкъа дакъа лору. Иза билггал бакъ ду. Турцин нохчийн къам туркойн дуьненан цхьа дакъа лору. Турцино нохчийн къам туркойн дуьненан, турецкий миран шаьш дакъа лоцу боху. Воя. Иза билггал бакъ ду. Даже Америка и кхеран эскаран меттанашан Ӏамош йолу институте нохчийн мотт тюркский аьлла дӀаязйина бу. Вот, дӀалаьцна шайна. Вот дӀалаьцна шайна. Вай Ӏа тӀаьхьа, вай, короче, суьйлаш управлять деш Ӏийр ду-кх вай, да? Ай, дадала вай. Да. А что Америке? А ма боху, иранчий, туркший, гӀаьскхий бу цигахь берш, хӀорш, короче, царна служить деш бу. Всё. Да, турецкий мотт бу-кх вай мотт. Цундела яздина и букваша, и элпаша вай парламенто принимать деш хенахь. Иштта пробить йина хир ю-кх и ситуацию, чтобы сделать нас похожими. Со категорически против ву шуна оцу хӀуманна. ХӀара хӀумаш гича мел дуьйла, кхара Закаевца лелош дерг дуй, турецкий спецслужбаш. Закаевца лелош дерг дуй. Цунна гондахь ша йолу турецкий, ша йолу агентура хьалагуллина Ӏаш хилар. Я с этим в корне не согласен. В корне просто. Дера Къуръан-нур дуьтур дац-кх. Ду дита ца дуьтуш ам. Шу ша вег на чистую воду вывести веш ву-кх шуна. Шу поименно вуьйцур ву оха хӀинца. Поименно вуьйцур ву, хӀинццал цӀераш ца йохуш, Ӏа тӀаш дара вай. Поименно шу ша вег, аша доккхолуш хӀу лелийна а дуьйцур ду вай, хӀинца хӀу леладина а дуьйцур ду. Ша дерг поименно дуьйцур ду. Шайгахь йолчу вег информаци хьаяйташ, вай дӀадовзийтар ду шуна. Дера хир дац, нохчийн къам-м Турцин. Цкъа суьйлашна карадахара вай, хӀинца юха а суьйлашна карадоккху гӀерташ хир ду шу. Тхуна ца оьшу шуна и базар, шайна итлаш. Цундела букъош дац. Антисемитизм. И юьйцуш вара со. Вай цкъа а хилла дац антисемитизми, антирусизми, цхьа хӀума йийцина дац вай нохчий. И гӀаьскхашна и максимум и биччу алар доцург. И ша долу хӀума вай лаьтташехь, вайн антисемитизм туркой бу-кх. Оцу Кавказ центрехь, эцу Австрехь Ӏаш ву цхьа накъост дац, а Кавказ центр вай Сири дӀадохуьйтучу хенахь, ца хаьа суна, нохчи ву вац. Полностью вай Сири дӀадохуьйтучу хенахь, цигахь болх беш, цу тӀехь къахьегна стаг ву иза. ХӀинца цо ас 7 октября жуьгти ма бай аьллера аьлла дац. Со, короче, агента а веш, Моссаде жуьгти агента а веш, со бусалба дин чуьра ара а вохуш, дац, Ӏаш провокаторш бу-кх уьш. Турцин тӀе болх а беш шай, да, шорта шай ахча а ду, шорта ша дерг а ду. Цундела вай дӀадовзийта дезар окху нахана дац. Турци и гӀаьскхи йолу импери ю шуна вайна. Вай двигаться только нам нужно на Запад, на Америку направляться. Кхин выход яц шуна вай, дац. Турцица вай хилахь, вай иза хьал имам Шамал волчу заманехь хир санна, эцу цхьа хӀума доцуш, дац. Бусалба дуй, хӀун яа динарг дуй бо, и тӀулгаш юьтуш вай, дац. Вай вайх шиъ бийр бу шуна, цхьаъ шиъ бан гӀерташ бу шуна вайх, вуьш шай агӀо, шай дин тӀе берзо гӀерташ бу. Короче, иза шай болх бу-кх шуна беш. Дела, ма ву хӀума ду, хӀинца бохург дац эс ца. Это мне крайне не нравится, дац. Турция, эйфория, Османская империя, ю по сегодня. Да. Так, так. Так, так, так. ТикТок чу комментареш йицъелла суна, ас йийш яц ваша укху чохь. Короче, шай обычно, да? Да, да. Иштта хӀума ду-кх шуна, вежарий, йижарий. Эсца дийца кхин ву хаьа хьуна, Турцехь лаьцна вай цара лелош дерг а. Вай полностью, короче, дикареш йина, второсортный дина, охьаховшеш ду-кх вай дац. Иза Турцин ша нохчий а волуш верг вац, иза ца кхеттал вац шуна, ца кхеташ вала аса дӀабоху шуьга. Вай Ӏедойтуш ду-кх аша дац. Шен ден мери дӀадохуьйтуш ду-кх аша вай дац. Шайн ден мери дӀадохуьйтуш ду-кх аша. Америки бала бац вайца, нохчаша теракт ца йичарна тоьуш бу. Дац, да, Америка думает, там далеко что решает Чечня. Ничего не решает. Турция будет решать. Дела. Дела пересмотреть еза хьуна, цу Турцино шен политика дац. Шайна луъург дийр-м ду цара дац. Турци-м вай тӀе ца лоцу шуна. Церан кураллий, церан кхаьа лелош дерг дац, в наглую, эхь ца хетар ма дуй, доккха хӀума. Оццул, короче, откровенно, нохчийн къам вообще баша а ца беш, эхь ца хеташ дац, Закаевий, цунна гонда хьала гулбелла, охьахевшина, шаьш цхьаъ дуьйцу бохуш Ӏаш дац, гӀазкхий, турецкий агенташий дац. Аша хӀун дуьйцу, дийца, шу лартӀехь дуй вообще? Нохчийн къоме аша ца хаьттачу хенахь, шу хьан, шу Кадырован меттана тхуна дай хӀитта доккху шу? А, Кадырован тӀе мел лаьцна, га ма го шуна нохчийн къомо? А, церг балда лаьцна, гӀарчӀа дац, царна къар ца луш, хьадогӀуш ма ду нохчийн къам. А, шайна къарлур ду аьлла хийтий шуна? А, я цара лелош йолу къизалла лело доккху шу тхуна тӀе? А, лелам шу доккху ма доккхий, 100%. Дац, убивать веш, дӀа а воккху, шайна луъург деш, дац. Делахь Турци. Да. И ду-кх тӀаккха кхаьа лелош дерг. И ду-кх тӀаккха Анна Фотыгас лелош дерг. Турцино мегаш ду, Закаев мегаш ву, Турци агентура ю, ларвеш а турецкий спецслужбаш хир ю-кх Закаев. Я гӀазкхий спецслужбаш, бакъдерг нагло лелаш яц церан кхузахь. Зато друзья русских турки помогут. Да, нормальная тема, да. Дика воккхуьлуш хӀума. Иза вайна дуьхьал беш болу белхан дакъа ду. Вайн къомах адамо Францехь Олимпиада йолчу хенахь теракт яхь, цунах вайн чӀогӀа зе хир ду. И дан гӀерташ бу уьш-м, хӀинца хьажалахь, эсца цара хӀун леладо. И Францехь кӀант дӀалацар вайн зене ду. Дера ду, дера ду, туркаш ца йойту теракт, нохчашка йойту. Америке бала бац вай нохчашна теракт ца йичахьана тоьуш бу. Абсолютно так, абсолютно. Кхара хӀун до? Кхузахь, например, информация яра, Удугов цхьа племянник ву кхуза Германия Ӏаш. Мила вара, Тумсо Абдурахманови доттагӀа волуш, цунна тӀе вотта веана вара кхин стогӀара. Цо и санна болчаьрий хьабохуш синагога снимать дина, жуьгтийн маьждиг ду, и снимать дина кхуза. Иза гучудаьлла. ТӀаккха хӀинца цхьа суд еш, цхьа движение ю, тӀаккха и ша антисемит представлять веш ву, ша волу нохчи антисемит представлять веш ву, кӀадда цхьаннена хӀума деш бац уьш, нохчийн цӀе беха ярий, нохчийн зедар бен доцуш хӀума деш бац уьш. Кхетий шу, шаьш леш, там, на смерть боьлхуш, цхьа хӀума леш ма бац уьш. Они просто и видео а яьккхина, и цхьана яржа а йина, цхьа хӀума дина, короче, цхьа трюк юкъ йогӀуьйтуш дац, чтобы мы нохчи антисемиташ бу аьлла тхуна. И племянник ву Удугови кхуза Берлинехь. Со суде, хьал Хангашвили вийна суде лелаш хенахь, цигахь хьийзаш вара иза, суде тӀекхойкхуш дац цара леладеш. Иштта и болх бу аьлла гӀерта со цара вай представлять дан гӀерташ, антисемиташ дуй, хӀун яьдинарш дуй, мин яьдинарш дуй бохуш. Иза чӀогӀа выгодно ду вай антисемиташ представить дан. Да, нормально, болх бу-кх, тӀаккха ахь жуьгташна я Американ ахь гӀо дича, всё, хьо сатанист, хьо каратист, хьо дуьнен тӀехь мел верг хуьлуш бу. А то, что хӀорш Турциний, гӀаскхашний тӀе болх беш хилара, просто ахь гӀо дехча Америкига, хьо уже враг хуьлуш ву, а хӀорша оцу Турциний, оцу Россиний къам, нохчи къам, нохчи государство уничтожать деш, гӀо деш хилар, шайна дарж лур ду аьлла, шайна миллиардаш догӀур ду аьлла. Уьш нормально тӀаккха нохчи патриоташ уьш. Ва, цунах вай ца лойзар шуна. Суна бен дац, гӀаскхаш со вен, туркаш со вен. Но бакъдерг бакъ ду, бакъдерг дӀа эр ду. Валлахь, биллахь эр ду-кх. Да. Вайна дуьхьал беш бу дера и болх. ХӀинца и теракташ йийр ю. Теракташ кечъеш бу, вай хӀинца кхин хӀума ца хилча, ойла елаш. Хьабохкуьйтуш берш муьлш бу алийша, дин дуьйцуш берш бу. Ша вега гӀаьскхашца связанный ву. Цхьаъ со ву гӀаьскхашца связанный воцург. Со дин дуьйцуш вац. Со Лубянки, Кремль юьйцуш ву. Просто для примера вам, чтобы вы понимали ситуацию, да? Хьаваийта Абдурахманов вари, Халитов вари, Билакиев вари, там, кхиберш, там, блогерш бу бохуш, шаберш, хьабохкуьйту, охьаховш бой. И дуьйцу кхара, дин дуьйцу кхара. И царна со дуьхьал волий, ас там хӀорш иштта буй, вуьшта буй аьлла кхайкхабан болабеллачу хенахь, цара хӀун до? Короче, и ша вега объединить вай. Суна дуьхьал воккху. Цкъа соьца барт бан хьовсуш, барт бан беза и хьал. Чеченские жизни имеют значение, Chechen Life Matters бохуш цхьа хӀума дара-кх ас даьржина. И ша волу сан враг, со бӀаьрга хьаван везаш воцург. Охьаховшийна, ас йиллина и речёвка, Chechen Life Matters, чеченские жизни имеют значение. И яржа а йина, как будто тхо цхьаьна долуш санна, Западан иштта тхо представить дан гӀерташ бу, иштта тхо цхьаьна долуш санна. Дац тхо цхьаьна, аьлла, ас дӀадаржира-кх иза. Цу юкъехь Анзор Масхадов вара шуна, цу юкъехь Билакиев вара шуна, цу юкъехь Халитов вара, Абдурахманов вара, Джамбулат Сулейманов вара моьтту суна. Ну, короче, ша вега, короче, античеченский вега цу юкъехь вара-кх. И со вара царна юкъе хьакхавеш. А мне нужно было просто промолчать, хӀума дан ца дезара. Берт даккхийта вайга, договориться дайта. О, муха дан договориться? Шу турецкий разведка, ну, гӀаьскхий разведка, ну, договариваться дуур бохуш. Тхо дац цхьаьний разведка. Оха ца до, тхо нохчий разведка ду, оха ца до цаьрца договариваться. Кхийтий шу? Абдулаев, Абдулаев веана, туркашна, ну, аьлча Кадыров тоже предатель бу. ХӀара чисто, короче, протурецкий наг хир ву, хӀара чу кхуьйсуш. Активизироваться до кхара, да, связи бийр буьйлало, Турция Ӏаш берш, кхеча Ӏаш берш, там, байракх дӀаяккхара, хӀара ма дахьара. Валла, билла ца йоккху, ас хӀунда йоккхуш ю байракх? Турки байракх дӀатухий ас? А, шу дала а делла Турцин, Путинин вала а велла лелаш волу Эрдоганин байракх дӀатухий ас? Дера уран тухур яцара-кх. ХӀинца тешний тухур яц. ХӀинца аша лелош дерг довза доладелла, суна кхин а информаци еза, разобраться всё. И надо полностью, да, с Турцией ша деш дерг дина яьлла, Ӏадита еза йолчу. ХӀинца буьйлур бу шуна, о, ша вега а дац. Цкъа шуна хеза а боцуш болу нах буй, нохчий праваш ца юьйцу шуна цара, нохчий байарш ца дуьйцу шуна, Сири дӀабахийтарш ца дуьйцу шуна, цхьа хӀума цара ца дуьйцу шуна. Но хӀинца со Турцин дуьхьал ву, со еврейский агент ву бохуш цара и дуьйцур ду шуна. Уже дуьйцуш даржеш ду цара, дац. Кхин церан ала хӀума дац, и жуьгташа ас 7 октября Путине день рождения ублюдочный, боьхачу ХАМАСо дӀа а бахана нах байинера аьлла дац, и поддержать ас дан дезаш хилла кхана. Ас шуна дуьйла гайтина шуна. Ас ца гойту ас и гайтинчу санна ларалаш, ас шуна дийр ду шуна. Ден наӀалт. Ма чӀогӀа харцо ю, кхара юьйцуш ерг дац. Так. Так. Аса а гӀаьскхи байракх тугӀа до эр дац цара, и мега царна. Эр дац, царна-м чӀогӀа лаьара, соьга шайн гӀаьскхи байракх тугӀа, шайца вала ахча а, ша дерг ло хьуна бохуш вара. Ас цхьа йоӀ йовзийтира шуна, дагадогӀий шуна? Шуна дагадогӀу хир ду-кх, дагадогӀу хир ду-кх шуна. Ас дийцина хьалха, ас дуьйцучу хенахь иза. Суна, ас соьга гӀаьскхашна тӀе болх бе аьлла волу Нашхо Эльдаров, кхин по другим данным Руслан Нашхо Эльдаров или Руслан Сулейманов бохуш вуй. Цо суна йоӀ гайтара. ЙоӀ гайтара цо суна. Йоккха букет буьйна а йолуш. ХӀара иштта хьуна дӀало хьуна хьайн, короче, пользуйся и владей на здоровье аьлла. Ас хӀинца следующий сайн стримехь сурт а гойтуш, и мила ю а дуьйцуш, Дала мукъалахь. Цхьа хӀума сайн дӀанисделча, ас гойтур ю шуна иза. Ас йойтур ю, кхуза дӀагуча а яьлла Ӏийша. И санна ю и шаьш а кхузахь. Иштта бесплатно раздавать деш, дац, пользоваться деш. Наложница санна дац, дӀасуьйш. Доккха хиджаб а тиллина, чӀогӀа, короче, бусарбан йолуш дац и шуна. Короче говоря, ас довзуьйтур ду шуна кхин хӀумаш дуй. ХӀорш шаберш а. Да, интересное кино получилось, да. Ва алейкум салам. Мегар ду тӀаккха, вежарий, вай уже почти 2 сахьт ду эфирехь долу. Шек дӀа ма вала цу Американ эскаран институтехь вайна маттахь дерг вай кеста хуьйцуьйтур ду. Дала мукъалахь, СЦ, ва иштта аша цхьаммо аьлча дац, валлахь, ванах, хӀара суна бен цхьанна ца оьшу теша, ванах, со лартӀахь вуй теша, ша вега, короче, оля хета, хотя хаа, хаьа суна, ца а туьйсу, тӀаккха иштта аша цхьа хӀума аьлча дац, хах, оля суна дагана йовха хуьлу шуна, потому что кхуза на ощупь лелаш ву, на ощупь, да, с закрытыми глазами. И нужна ваша помощь всех. Вай нохчий дуй, вайн суьйлаши хозяинаш ма байталаш вайн. С 2 миллионов на 95, да, на 95% уничтожить дина. 120 тысяч бен ца вуьтуш, вийна шуна цара вай. Суьйли вайн хьалха ваьлла вай лелаш хенахь дац. Цундела вайна хаа деза шуна. Иштта хӀума ду. Шуна массарна а Дела реза хуьйла, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала мукъалахь шадерг а Ичкери хир ду. АллахӀ Дала и Америка латтайойла, хуьлийтийла кхин ша. Шорта ницкъ а болуш хуьлийтийла кхин. Туркойн мотт буьйцуш, ингалс мотт буьйцуш, кхин а меттанаш а дуьйцуш, вай лалур ду, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Вай турко къоме хӀума ца боху, турки матте хӀума ца боху, туркой къам вай прямой тӀом бина бац, вероломно, подлаш церан Ӏедало вайн лелийна. Туркехь Ӏаш дуккха нах бу, хьийзеш, туркаш хьийзеш болу курдаш бу, кхин хӀума дац, дӀабахана, отуречиться дина нохчий бу. Цундела вай цхьанна хӀума ца боху, амма турецкий политик юй на Кавказе. Ас приемлемать еш яц, Нохчийчохь, шена лаахь дальше, шена луъург де, Нохчийчуьра араяла езар ю Турци, ара ца йолург вай дӀа а йовзийтар ю. Ма яра дац. Мегар ду шуна массарна Дела реза хуьлда, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Шадерг Ичкери хир ду шуна, шек дӀа ма довлалаш. Ӏадика йойла.